La mo volangi mo me mai tau whelonga ki. Ui na frente me pake te whaiva, tau te watu ki he tafma e vai ngā oi aho. Mao maari mai timi pia mei he korisi tailulu. Pia pe whoki ki he korisi katupou taki mai pia tama perenisi. Tau whahau man mataongo. Ia koe loto kamatai o e tau whiau i ahani, tataki atu ia e Palestini, o e sea komitsipoti a e whiau i koe ngahi ako, whawhekau hingano halaufia, ka koe o ngō timi eni, tama ko Perenisi tau whao manmatango, taki a te timi koe a koriskotupou, pe whoke timi koe a tailulu, whamau eni kuna o Martian mana togiloto. Timi koe koriskotupou, si whetau tāntolu, kapten pe a Perenisi, tau whao manmatango tuku aho, pe toi maratolu pe mo saresi mo unga. Huka ko saresi fita, houa mo se fuko mo makinoti taulaki. Preka ue wala au fisi ihoi mo sione lau wola. Fika waluko eukariti halaufia mo tokan kapteni ka hawhia inoke ponove. Fesi ko Willi Siare, ka pakao merewa hea mani foto. Mo te evita Filimone, bia koe sekeni tupou Filipine, mo sione pātolo senta, ka reo kolo taulango sofere. Seta ilavea, Samson Luka, te evita Funaki, Amboni Faiva, te evita Taumoe Penu, Fereti Maasi, Virem tupou mo Daniel Similai peke tu a mahe. Me te mi koe koristai lulu, ko e maratolu, ko metiua Faivalu, mo Christopher Finau, huka mai rewa a Leo Fangpo. Ongo hua, sione lātu, mo mote Ovareni, pe prekawei mai rewa Daniela Tuitofu, mo te evita Fisitaria, kai whikawalua sione Tupa. Ko hawhe ko sione Vona, fe se te evita Tamake, ka pakau ko tupo se lupe, mo Uluaki Kolotau. Sekeni, Sepi Tongia, ko Sepa Tongia, mo Senta, ko Susto Bentani, pia ko reo kolo rewa, hikfonua teu ki lotu. Se te lavea ko hingo peni ua, se tareki tawaka mo nea tāfu. I hangi teko toko ua peni se te lavea. Whamaure to malae. Toi whafoki mai e kau whamau me tau whanoko ngā koe ko fisi. Nau toko ni ki he tau ngā ue koe ni e whiau hea kapulu. Malu mai tolo e ta whakwhatoke lau, tailulu ta whakwhatonga. Nau si whitalak whuke ngā timi ni ki mua, pea nei kuna he timi koe a koriskotupou, kua tā ni tau hoka tu ki ai, koe nā kuawhea ke. Loto mita woua koe a tailulu, ma oe pulu tō mai hawhe, laku mātoloa. Nga tonu mai, tō whikilalo, tō hake. Laku mai whikawalo, hanga tonu atu. Ui whapeki lalo, e kwariti halau fia. Hawhe, tolongi mai ke a Ponove, a Willi Siare. Toi ki whawhaki mai ke whesi, hau mea ki he reo kolo ke kapakau o te tao. Hea moni foto, kapakau ia koriskotupou. Tau, whamalo ai pei he tau whiloa ngā ki.
Manga to wiri, a kahi, a ratu pe o afe, o hala. Tuma pe kai, nima, a e koresko tu pou, pe kia po ni tai rolo. Nge ni matua tai whanau, me hai ni mo tama perinis kalauni, tama perinis tu pou to, alu kalala. Pe foki ki e ni matua tai whanau, koe kau tiuta. Pou ki e tare ni tiko ne whanau. Tai rolo. Tropo marunga tu, hapo mai be e siare me hi loto mita woa koe a toloa. A tonu atu, tuku whilalo. Takai ma ponove, to'o hake, alatu megi loto. Hoa. Kai ke maurerei, pe wha mau ikai, foki mena ke nok oni. Tau sikalamo ikai pulu ia ponove. I he waha koe laini mita ngofuru, mo laini mita woa kong kere koe a toloa. No ko niai a Tailulu pulu ina ponove ma toloa. Ino ke ponove lako mai fesi siare akahi whakatoa mai takai atu gei reo koloko i e Tailulu hifo o te deu gelotu to hake ano aka maalunga te tawak whahake hapo te petoloa lako mai wiri siare hau mai gene reo kolo koena takai mai taulango sofere tolong mai toa gene kapaka ukai homo pulumero nima ma te Tailulu to hake te nokoni kau pe whamau kai foki mai na rak nokoni a toloa koe te tau sikalama kai pulu i a Tailulu. Okay, whamarorota honga i moni ke Villa Plastic, Center Point Services, SAFA Oceania Limited, Abiuta Imports, Den Farming, Blade Tonga, Wellington Taxi, Siwa Shipping, Moi Quick Reliable Services. Kaya ito mawhanang mo tol, kipa ke teo whaiwa mo ko sponsors, ako nang to nok on e Tailulu ia, pe whamau ke foki mai, sigala mo kay pulu ia, ponove, be mai timi ko e korisko tupou. Sikalam ko nilai ni halfway. Toa ke whikawalu ko ia a toloa. Takai mai ke i hawa tu pe overhead mi tango fulu. Te kere mai pe Tailulu me mia ma ke helai ni auti. Toa ke nok on ia i toloa ia. Toa mai e Tailulu. Tono atu atu whikilalo. E whamau kai, foki mai. Te tau sikalamo i kai pulu ia a Sione, pe ko siu me vuna, o i koris Tailulu. Sikalamo kai pulu ia a vuna, mai koris Tailulu, toha ke. Lakor megi hene fesi, te vita, tawake. Ia whet kai tari pukepuke pe alunga e toloa. Te mau pe Tailulu mata tolu ena, futi atu mai pulu ka tuku whikilalo. Tau hake, hanga tonu mai. Te kerere atu e tolu aki mui. Whenga atu a Tailulu tau hake. Mora ake whesi a kahi maalunga mai a hau auti, koe ko akalele ieni. Hanga tonu mai pe pulu ki tua auti.
Ko ia foki mai rewa ki he rain auti kai puru e toloa. Me he vea laini mita waua ko ia tai lulu. Puru ia ai korisko tupou. E whahako i wala au fisi hoi. Tolonga kiloto, hau me kia ponove. Siale, lako atu iai mo sekeni tu pou Filipine. Ki kala tu pega tu kufkilalo. Tau hake, lako ata toloa. Alo atu ki he senka, iai mo e reo kolo. Ki kalo me reo kolo kiloto, alo te pe reo kolo. Alo te pe ia ki he laire tata o takai me ki lalo kolo. Taulango sofere. O toi tata o ia toloa. Una ke kai toloa hongo fulu. Te teo ki aka whakahu, wiri siare, akahi o hu. Ona kai koe au toloa, tahaua, kei noa pe a tailolo. Kau ton whaiako whoki ai korisko tupou, kei no pere maafu. A mai kau tiuta e korisko tupou, ueni pe a mo ameria maafu, kau pou ia ki he timi kai korisko tupou, kei mea beheni pe mo tama pere niskalauni. Tahaua, tege kia poini a tailolo. Talopo atu, maa mai. Tau te whamau e ataloa. Tepi whamau pe tailolo, hanga tono atu. Puka puka i pe ai. Toko filalo. Kahiri eni ku teu mai sem whainolo ai Great Nima. Pe koe whanau sifu tau tahafitu. Koristonga mai korisko tupou. Ka ke tau hake tailulu, hanga tono atu, wafe, puke tuu. Whainga ta toloa, toko whikilalo. Loto mita wau koe a toloa ape, alatu e wainga ta whakwhahake. Toha ke awhe, ki mona no mai pe, toko whikilalo. Whae rak. Tailulu, alatu. Whainga hu ia te ta whaki whahake marae. Kei kalo mai begiloto, kalo mai. Toko whikilalo. Afiatu. Taufutuk mai pe toloa. Takai atu. Tuku whikilalo. Kei maa pe toloa. E tailulu. Toha ke pulu hanga tonu atu tuku whikilalo. Kita ki pera toloa koe tahaua ki he noa. A whetu. Tui whikilalo. Koe pe whamau kai whoki mai. E tau te ao toloa. Koe te kolo kia hapulu ai. Malo lo desio. Kai taku ose vainga marisi lo desio. Koe na tepi bea tailulu hanga ton mai tuku whikilalo. Te to hake. Whainga hu ia te whihi. Taftu mai bea toloa. Takai atu roto mita waua na toloa koe whainga. To hake. Vilohi takai mai iyo. Hao mai tawaki whai fo. Roto mala e pena, tu whikilalo, lako mai e tailolo. Tolong i whalaka mai ke kapakau koni nau lova mai, toki mama ari e kapakau ia. Taufi, tu kilalo, mari. Tau hake, mono i hangatonu atu, biagi vilahi mai mera tolu, tau tea he whakamau e toloa, tari maalonga. Ia te wheme aki whakamau mo Tamperinisi. Ki tokanga ki tari tangata
hebe tai tangatai ki olung te pe tai lulu knock on ye pulu ba mo pe tolo tu filala tohak akahi ma alunga mai kalau mui megere kolo me kapakau ga tai lulu io takai atu te tafkiki foki mai ma uye tolo to gilala lain hafu ye ni kalau mui megere vai ni fenga le tai lulu ke fa rak tohak ngato not mo huwa astu pe to gilala koki nga unu ki mo vai nga tai lulu alfa halo mui ako na hu ya te mara tolo ke nga porque tu be tolo Natono atu tari e wheka ala te beta whakawhake. Kau te whamau ia tai lolo, te mapoke polo e kere kere. Te pita kai e te pia tolo ai, ala te pia, kai te whelawe ki he lalo kolo, o toi tatao. Ona kai tafitu fefe prei fia plu pe da tolu aoni kahiri ni hoko mai tolo break ni matoi hoko mai pe mo sinia toloa mo fefe hake me pa ke te faiva aga hia hu ona ke kai kahiva Kahiwa ke ino pe tai lulu. Krop malunga to tai lulu ya. Hau ma mai be tai lulu e tolo. Takai ma tu skilal. To hak. Mana tu ki here kolo akahi malunga me here kolo. Hau. Kalau mu me here kolo ke tai lulu. Ko ki pe na tai lulu e. Here kolo. Akahi ala te pulu. Hifa dere mitango fulu to mai. Aka whafoki mai a tolo maa pe tai lulu. Nga tono atu kai tari wheka pe e tolo. Kai ase tolo e puluka ku toi ase me pe mau tai lulu. Pe whamau whoki mai ke sikalam pe pulu e tolo. Whamalo e pe ke Vila Plastic, Center Point Services, Safa Oceania Limited, Abuta Imports, Dan Farming, Leitonga, Wellington Taxi, Siwa Shipping, pe foki ki he quick reliable services. E kau tahana no ngare ton whapaanga yana whamawhola ko ia e tau whiauhi a kapulu ngā hiako. Ki a tā pe ia e ua fitu hiwa taha. E whiutaki mai ki a Cecilia pe ko Iolani. E whaiana ngā ue. E una whakatatare pe nau e lain telefoni. Koe ki tahana ngā ue ke he taimini. Koe whakangonga pe lain telefoni ki a sponsor e tau ngahi vai ngā toi mai. Sem whainolo mo whainolo tau whiai whakako. Kai ke whoki mai ki he... I whi whamau. Hai ngong tānoa ni nei angi koe toko ua pehe se tai lawea koe e tai lulu. Hai. Ia koe tautia. Oku iai e whetongi. Ai koe mata tolu a taini oku whoki mai koe ni. Paurewa ke hu mai toko tahaki tua me he tautua aga e hua ta whaweti. Ia ka koe ni e teo ke sigalamu. Whamau sigalamu. Takai me whikawalu koe a tolo a hawhea tu. Tari e petai ruru tu ki ralo ki taki pia toloa koe ta hiwa ki e no. Lako mai a toloa. Kalo atu me whikawalu tu koe whikilalo. Tō hake. Maa mai e tai ruru. Ho ia tu tō whikilalo. Rato mi ta wowe na tai ruru koe vainga. Maa tai ruru e pulu. Tō hake.
Tolong. Koe ko akarere yeni. Pe whamau nei nok one tolo aia. Koe di tau sikalama kai puru e tailulu. Lain mita ni magaling datang ako tay lulu. Fa ko sigalamu. Tende tau ko taula hi ho ko ako malunga tonga mo ko sa fo. Ke pasa ko ke mau de ia e fesi. To abese ke ni ke na kai fa fo ke tu. Hifo. Tai me ke ide ko ko ya to. Ha o ke fa grandstand. Ha o me ke tay lulu tu filalo. Mora pulu kita iru. Lako. Mora pulu kita lo, tapi famau kai. Foki mai nei noko ni tolo, pulu tai lulu. Ife be famau ko kakata pe tai mi ko ngau ki ke taki ai tolo. Ko ta hiva ki te ke ha poina tai lulu, tau ki malo lo ko ngau ki. Ia tau ipu mo ngalo ka tau foki mai ko ngahono wa. Mo fe ha ke. E ho ta ni me pa ke te faiva. Io na mo kau hiva tau prefer blue ai io tau te atu ki he konga honoa malu i mai e tailulu ta whakatoke lau tolo ai ta whaki whakatonga ke mai mo be tama ko ke mea be loto tamperi nisi tau whau man mataongo i take tolo ako e tahiwa ki he noa tropu maalunga mai e tailulu whenga to e hua ke ni hapo ke ni maulere ko ia ko unu mai be ki lai nauti tuala ni mita ua pe o toloa kai pulu ia a tailulu Christopher Finau ke lia pulu giloto tolak mai lako de beha fe alatu fesi lako de beha ye mo senta reo koloko ni mau de dei to atu beha he segeni lako atu Alatu takai aqui laku mai tai lulu kalau mai iyo venga hao ada tai lulu tarik beya tu kilala Kai mai to hake na tono atu. Tu filalo. To hake. Mono tu ke mata tolu. Tu fe pekilalo. Tau te fa mau ia tai lulu. Na poke polo kere. Te pipe tolo. Na tono atu wiri siare. Tari tu kilalo. Tau whamawhenga Maria tolo, toa ke peha whe ponove, a kahi atu. Horongu i mei gei re kolo pepe a tai lulu, pe whamau kai whoki mai ke tautea. Tautea ia tai lulu kai tari maaluma. Maka ipe e siare e kahi maalunga mai pulu kito auti. Auti mai ki vila in halfway. Pulu e toloa.
ala au fisi hoi. Tolo me pegiloto. Lako ada tolo to nok on ya tolo ai. Te tau te fa mau e tai lulu. A tolo ko no te tano te pulu. Ia ko ngata pe no ko ni te tau te. Maka be tai lulu akahi ala te pulu au dia tu giloto mita wo. Kuna giloto mita wo ko ia tolo, ki taki pe tolo ko ta hiva ke no. Vainga foge fa na ko ni mit pe wa nima. Lako mai. Ilo togi fesi alatu. Agi mau dei. Takai me togi floaty. Hao be ilo togi to ki kapakau. Takai atu. Alo te pia tai lulu te whakawhake. Tari pia tuki lalo. Mana tolu, takai mai. Tenga floaty hake. Toi hau mai pulu ia. Takai atu. Akahi. Foki siken ko tai lulu kalo atu. Tari ka te floaty hai. Ora tu ka tari tu kilalo ko to tahti mi ko ia tolo to to malai. Foki mai ke sialamo. Polo ia ponove, ai ko risko tu po. La quattro. Ka ke mau de kolo. Pe fa mau te foki mai pe ke sialamo. Pulu de vai ni tai lulu. Ke taki be tolo ko ta hiva ke noa. Malo MB waka mo pila waka foki me ke sigalamo polo ia a tailulu lako mai io to me fika valuena hanga tono atu kai he polo ki moa to mai e senta go ia a toloa Toro mai ka taria toki lalo. Hafe, ala tu mai ka siare. Kahi mai ka. Holomui mai ka toko me tim ka tai lulu. Tohake. Kalo, oi, huka na tai lulu. O rea fangpo. Takai mai. Ki afe mai ki loto. Kari, tu filalo. Tau te e whamau ia tai lulu, kono puke pulu kere kere. Tepi. Hafe, ponove, i fukte atu mo i pulu ki mua, tu filalo. Takai atu. Tukutuki ada toloa. Alo atu. Tari e pi ai. Toa whamau whenga maari e toloa. Tu tau tea. Tau tea e tai lulu. Te kolo ea. Kai ke tuku ke pahe vai ki lalo ki kere kere. Tepi pia ponove ka hanga tonu atu. Tari atu ki lalo. Te tau tea i pia tai lulu. Ka whitai mi. Hui whamaa kapteni ko ia tai lulu. Mai Panove tepi Lako mai whikawalo Tama preni siena Tau whahau Nau hao e pegi toa kirai nauti
Toi pe ki hau ke mitai ni maka toki pasi mai pulu ke tama. Kai ke huka ni a tailulu ke dia pulu kiloto. Lea whangpo. Toi mau pe tolo, kaku tau te whamau ia tolo. Tailulu. Oi, whangamari en ke tama en. Panove. Ia, ko wiri siare. Oi, atu ke pulu ke tama koe na. Ngatonu atu. Fiu a tailulu hono puke me, si mai time tailulu, ke tau fie tama koe na, ke vilo atu pe. Alo atu, ke puke pe olunga, mei. Pe whamau i kai, more pulu e ki tailulu. Ke tau sikalama kai pulu ia tailulu. Whakamai ke sikalamu. Pulu ia siume, vuna, mai tailulu. Toha ke lako atu. Tari beto ki lalo. Tau te ai tailulu ia. Iyo, koe ni ku ui he hawhe, tuku aho, mea mai, Maria. Ka koe ni wai e whetongi a toloa. Si tau tapa mi he hawhe, pono ke. Koe na mono atu, ki he tama, hanga tonu, tau fi mai be tailulu, tau fi mai be tailulu. Ako ni ko kaya si tailulu e pulu. Tu filalo, porque tu i olunga. Aulato. Ki takaya tu pe mo e tim ka tailulu. Uno te vai ngai te mira lokolo. Fa fe tu ai, to mai be tailulu. Akahi ma olunga. Koe re kolo na toloa, kalo tai pe ia. Hange pe ha aka pasi magi ala to tatao. O tatao a toloa ia. Ona kai koe toloa ua wha, te aka whakahu. Iyo tau se ista toki toloa. Peni mo manat wak. Tadi ki aka whakahu. Mangatu akahi. Ohu! Toi una ke kai koe au toloa uano. Uano ke te kai peka poini a tailulu. Uano. Ka fok magilain hafoi. Vai mo ngai fetongi. Nio, mei he maratolu koe a toloa. Tropu maalunga tu a tailulu ia. Hapo be toloa. Ala tu te whakwha ke. Tari e whawhak mai. Hei whapapai mai. Hao atu io, mei tailulu ai pe. Kirane tatao o tatao. Fua poini na tailulu me kapteni. Nima ki he wano.
Ia tropo. Oh. Ona kai kai tai lulu fitu. Ke wano. Fitu a tai lulu. Wano e koriskotu pou. Whanau si foi na tau tātolu. Kahire ni hoko mai pe semifinalo ai Great Nima pe tau tā fitu. Ia e koriskotu pou ai pe mo e koristonga. Tau ka se te aho. Ko te tolo ai pe I sinia mo tāku I lau. Pea koe taulahi ko fōu ia mo e hakamarunga tonga. Hake akahi atu. Olata e pea tolo ai ia. Ha o me ke pe mo tailulu ka kuifi whakamau tau tia tailulu ko tari maolunga. Iala kato ai whamau ke kato. I tau tia mai peki tua. Tō tā wha kai mini a tailulu. Te pipea toro a lako mai. Hawe vai ngā ki roto. Whafo ki atu, koe nā. Koe tama pere nisi e nei ta wha ki whahake o auti. Ai a ko sepa tongia. Tau tea mai ki tua me timu kai tai lulu. Lea whangpo. Talang mai pulu kiloto. Akai. Hau marunga. Takai me begi aria kolo koe tolo. Hau e beta whaki whai whoke grandstand. O si whatonga I me koe me kapakau koe tolo ana lava mai peka wau mai kei tauhua koe tai lulu. Tui whepeki lalo. Mimi au peka ni te tao koe na lako atu. Iai pia moe maratolu o te tao. Tama ko te vita funaki e pia mei he. Korisku tō pou. Tau taitari he ki aka whakahu. Tau ki unga I pe ai. Kalaka tu moe unga. Oua, akahi a hu. Una ke kai koe au tolo au tolotolo. Tolotolo ke fitu. Foki mai ki line halfway. Tui nā ku toi peha miniti e hongo fulu pe o vai. Pea kakato ai urak whainga koe aho. Pea ko mea mai tama pere nisi ki toa. Tau whahau matmataongo. Whetongi atu ia. E maratolu tari whaki. Kakehe, akahi atu. Maa mai pia. E toloa. Takai. Hao. Whafoki atu ki he whesi. Siare. Akahi whafoki atu. Aratu o fia te laine halfway. Tui whepeki lalo, whinga wha rak. Toa ke hawhe. Takai mai tai lulu. Toa ke. Tukutuki atua tai lulu. Tui whiralo. Toa ke aratu. Kau whiwheka mai pia e toloa. Tegereira ki mui. Tui whiralo me mege o pia mita ni mahalo mui ki mui a tai lulu. Ke laku mai a tai lulu. Hanga tonu i. Tari pia tu kiralo. Kai tau te e whamau toloa ke tari maa longa. Efi. Ka te ngenga mai ki tua kai oratu e tōtaha tairuru ki loto. Koia, whoki hake a tairuru tōtaha nima kai holomui mea toloa tōtaha whā. I holo I whā toloa tōtaha whā. Ia, maina peko mega kate taimihe koe niu ku
whailonga te kau tau taimi, kai koe hua ia toloa, i tau te ka te ngenga mai, mo se fuko. Ai nau te ai, tailulu, rea whangpo. Tuko iatu, lako te hawhi, alatu, whesi, i tauwhi, pasat goto, io, mei toloa, nau i lova atuai. Uri si are? Tuhu whekilalo. Tō hake, alatu atoloa, tawhaki whahake, whika waluena. Au lova maria tu pega u whawhiki ki pia tailulu. Pasi, tari e tuki lahalo. Tō hake, atonu te toloa. Ka aftu upi ai. Hawhoki mai. Whawhia te matan kolo koe tailulu. Te pia ta toloa. Tō hake, hanga tonu atu. Ta aftu mai pia tailulu. I taki pia toloa ke tau ke fitu. Alatu. Lako mai. Toloa. Kai ke mauriri. Si kalama kai pulu ia tai lulu. I fie pe whamau koe kata i pia taimi. O i kona i pia kore skotu pou. Ake kai koe tolu. Ki he fitu a tailulu. E kuna ai a toloa. Tau tolu ke fitu. Tau wakai ai pe he tau whawa mapa. Mo tau preifea pulu ai pe. Toloa. Mo e koristonga te tau hokat ki ai. E vai ngā hono ua. Ka koe tama perinis kalauni. Kone mea atu pe me pāke teu whaiva. Kotu vou kai koe tolu hu ma tolu e fitu kai koe tau whamalo atu ke tamo tau whahau mai kapteni e time koe tau lulu vai na lelei, vai na fiefia. Ia koe timi ai kore skotupou, mo i nau whapapa, mo i nau vesna loto, tau ki wharetare pegi he whanau pia mei he kore stonga. Kei heni pe tau kau whakamau whisi, pula vinaka ia pe mo i kau sana. Wa ia, tako inu pia i mo i whakamau tonga o sani ta ai. Konga whokia no
whakawhii he komite a ngā hia koe kau whamau me fisi, whetokoni aki mo whepaupo aki ki he ngāwe koe, whahako e kau whamau I tongani. A koe te men me he koristonga, nau tō magi o tomalae, ko whongi mo e grandstand, whahako e nau whapapa. Tau ki wakaya ki loto ki he whangalai o ne koe ni, ai hanau tūtuku lau mea, ki mo ai semifinal ko ia ai Great Nimba. Rea kolo na funga mana mo oi. Lomandies Mausia. Ia tago na ufa papa be. Hanau foki ki loto mana. Te vainga. Kei whakatatari ai ki he hingoa e whanau koia bea me he tau whainga o e wainga honoa. Kei tātarai whare whamau ki Rontonga e taikari ki kapteni. tau whikaua e honi. Korisko tupou, pe mo e koristonga e ki whai. Nga maari e wani o ngā hui atu, a ki nau tolu, o mana ki nau whahako e wai ngā. Hei o mo mea I, whamau I loto, o Suriano, mai namo lau. Tako e. O whamau lai ne, Suriano. o tā ai, e... Nei lau rau. Kei. Ko timi e korisko tupou, no matatolu, ka whango haunga pe mo Milan Hola, huka I pensin pata. Ko ngo hua, whika whaa waren siare, whika nima whatawhi whinau. O preka away, ko surias fuskata, whika ono, so eri tatafu, whika fitu. Ke so miafu, whika walu, hafe ariset taweri, fesha so saya tupou malohi. Ka puka whika tata, ko sene pulu, sekeni, Samuela e te aki. Senta manaki soane, ka pakau whikatawha ko soeri hafoka, reo kolo mei muia sione kāinga. Tautari whaki ko mahe unga, siare mawhreo, sione towhawaha. Io, tau hoko atu ki wainga honoa, ko o si mau mai ai ongo timi I loi nau kamata. Malu mai koristonga e ta whakawhatoke lau, timi ko ia toloa ai ta whakawhatonga. Tau ki wakai ki roto malai, kai toki ui atu, ai hingoa ko ia tau whanau. Ake akahi mai hapa tu pehe ka pakau ko ia ai korisko tupou. Sione pulu. Ko whilalo lako atu. Holo mui mai. Tō hake takai atu. Akahi ma alunga mai whesi, hao. O si ai ka pakau ko ia koristonga. Ka tau te ai be whamau ia a tere. Timi ko ia ai korisko tupou kia ka whaonga haunga o Milau Hola I he maratolu kai huka I peni sinpata. Hongo hua ko Warren Siane mo whatawhi whinau ka prekawe e sudeas fuskata mo seo te tafu pia koe whikawalu ke somiafu. I hawhi koe adisia te taweri ko e whesi sio saia tupo malohi ka pakau e seo ne pulu mo seo te hafoka sekeni Samuela e te aki mo amanaki soane sentanga reo kolo a seo ne kāinga. I se te la via koe ia mahe unga pe foki ki a siare mawhreo seo ne towhawaha. Akahi maalunga atu, kari ke tolongi atu, maupia e toloa, whao e molo. Teke ata toloa. Tuhui whaipe? Whainga te hawhe, tō hake, lako atu. Iai me moe senta, tuhui whaipe ki rala. Atono atu. Tō hake, lako mai, iai e hua, hanga tono atu. Poke tu oi bi ai atere tu kilalo. Hafe, la kuma ki whikawalu.
Kei whenga dei be o tawhitu tu whikinao. Lako atu huka. Hanga tonu i. Tawhitu mai be a tere tu kilalo. Mai be whamau i kai, nei nok on ia tolo. Kei ko timi koe a tere umara tolu me a reki mafi mo whireti mafi. Koe huka ko Amina Tonga. Hua a whatawhi paunga mo Sesi Faula. Koe whikano mo i teni ko Sakaria nau whahu. Pea koe whika fitu tani era kuri kefu, whika walo matu i moana tai. Hawhe te vita wailahi, whe se mea paula hala wafu. Kapakau mounga reao mo Christopher Patolo. Kai sekenia Arthur Pakalani. Mo Agustino Pascala pea reo kolo mai a Lomantiesa Mausia. Te teo ki Sigalamo, polu ia te vita wailahi. Tu e te pulu kiloto. Lako atu. A kahi maalunga mai beia e Paula Halawafu. Haa e pulu ki tikai ko Lomantiesa Mausia. Haa e pulu auti. E vela ni mita woua pe ko ia a atere, kai pulu ia toloa. Bueno, hoy hai mal ni tau e hot. Amana ki na final malo ni malo ni wani mo ai mo ria ona. Ora tu. Isi ya na mari. Lako mai. Ora tu atoloa. Laku wawe bita ko wawe be mo tau hoa ia atere. Lako mai. Ia mo e preka wei ko ia toloa. Seo te tafu. E tau te e whakamaua ia atere. Tau te ako ni roto mita woua ko ia atere pe. Polo e ko riskotu pou. Maka i bia whesiga kahi tua auti. Ke tau ke polo ia a ipeni sinpata. Ato mita woua atere. Kei mahanga bega tawa ki noa. Mo whewhea ki watani. Tolongi atu. Kaki mau rerei more ki atere. Tau mai he taha kau forward tu filalo. Tau hake. Lomantiesa kahi maalunga. Hau te pulu auti. Upe whamau i kai. Foki mai ki he Sigalamu. Pulu ia ai Koristonga. Roto mita woua pe. Te vita wailahi. Sei dai lavea ko ia atere guia ia Arikiumi Wolfram, Lisia de Fifita, Joe Foriaki, Simiki Fevareaki, ko Foirifuka Waitaki, Alfonso Famokioa, Sione Pangai, Motoanga Alatini. Me korisko tu pou ia mahi unga, Siane Mafreo, Sione Tofavaha, Senturi mo unga, te tafu mafi, Naira Skau la Vaki, te vita tau mo Makwaya Angoloka. Akahi atu, hapo mai behe reo kolo, ai korisko tu pou, takai atu, sione kainga. Nonu en kiloto ki taha kau tau tu aga, tari vetu kilala, ova mai laini mita woua. Alatu, lako ata toloa ia. I whakafoki mai, tari vetu kilala. Toha ke hawhe. Lako lolo mai ke hua koia korisko tu pou, hao atu. Toki whenga aflauti mai. Takai ate begia toloa, huka ipe. Ipeni, kai nok oni pulu ia. Oia te tau Sigalamu ai. E pulu pe ia. A te vita wailahi. Laini mita woua kon kere ko ia atere. Ta whaki mai ke grandstand. Whamai Sigalamu. Tau te Afriki kei pia taloa ia. Koe wawe hu ko ia Sigalamu. Te pipe atere. Mono eki whika malu. Tanga ia tu. Puka tuku pe ia. Tuhui whepeki lala. Whenga ma atere ke whae rak.
to fa ke be te mono ke mara tolu fika ta fitu na tolu na hanga tonu atu holo tangata toki toki fikilalo to hake la ko te kristonga alo te fa ke ko na be me senta mono be ki he ne kapakau na paskala fa foki mai ki ya fe magiloto toki fikilalo fa fe de mita wo ko ya tolo te mono ma be ki se ke ni ko ya atere kalo atu takai mai afa pakalani laku mai ko na te fa foki ke mara tolu freti mafi toki fe begilalo tu be ko ngo tau te hina ni ngo mata tolu ai ke mono atu ia be mo hua ko listonga fara fi paunga tu hi fai be takai atu fa Iraq to hake tu ulu atu tari tu kilalo Rato tu hi fai be to hake laku ma atere ia be mo lomantiesa i no me gene senta Agustino Pascal tadi tu kilalo fenga de ha fe to hake laku me gilo to fesi no ya tene hua taftu me betolo loto mita wo na tolo laku fa veto atere alatu lomantiesa osi ia be mo preka wo fatola kini kapakau tai ada be kita fa hake alatu kiran data o data o Iyo ko wa ko listonga ke lan tata o malo live mafi. Popo na ke ko listonga ana nima treki lau ke mo aka frahu. Ko e fama o to mala e ko Suriano mai na volau to ko ni ke ai merekei mo sane ta ai to na whakahu lo mantiesa mausia manga magi mua akahi alo atu ohala nima ki noa Kok magilain halfway. Kok magilain halfway ke tropa tu me ai. Ai kosko tu pou. Ratu o te vai ngai ta whakawhake ka tau te e whamau atoroa tau te nai mitango furu koe ai koristonga pe maka i pe e whesi akahi atu auti atu ki ta whake Foki mai ki he laini auti kai pulu ia a Amina Tonga laini auti toko wha tolongi mai ki loto ia kau te e whamau ia koristonga kau saiti tonu e whakaukau kau whihala ki whaipalani Maka ipi e leo kolo e korisiko tupou a kahe pulu ito auti. Kei tuma bekai nima e koristonga, kei kia poine e korisiko tupou. Ko e sem whainolo hono ua, ko e korislavenga maari e ia mo laka marunga ria hona, ai kuro tonga whakahoko atu ia i he apiko funga mana mo ui. Pea ka hiri bewa inga koni, tau ka sete a hao korisiko tupou mo e korista kui lau, i sinia kai gehe tolongi atu tuhui fo whao e molo ia toloa tekerere atu tuhui whe pigilalo to hake laku mai pulu ia haua toloa asi aipe mo e whika malu whika tolahi mai ai tuhui whilalo o whete laini mita woa hawhe to hake alatu mai ki he tahaka fo e ti sokai aki meta
Fefe. Lako mai. Korisko tupo kiloto. Iyo, vave abito mo tau hoa mai kia atere. Tu fe be kilalo. Ha fe. Ha mai kiloto. I fe hanga tonu ia tu. Tari he toko ua. Terere mai ki mu tu filalo. Takaya tu lako atu huka. Kami hanga tonu tari tu kilalo. Ha fe alatu. Bagi afiki ki mahi fihi. Tu fe be kilalo. Whenga te hawhi tō hake lako mai. Iai bengo whika walu whesi, senta. Nono i mehi kapakau hanga tonu mai. Ke hau ia auti. E tau te e wewha maua ia atere. Hoi atu. Iai tono e whakamaui, ui me kapteni. Ia pau pegi anga mo e kātia ngenga. Ko tari maa alonga. I tautea i senta Goristonga. Agustino Pascala. Kake, onu mai begi he rainauti. Kai polu ia ai Goriskoto Pou i peni sinpata. Torongi ato, tōni mai whipe hua. Whao ai maura Goriskoto Pou. Whenga ta toroa ke tau tau whime. Mapaket mo whika walu hanga tono te pe. Ke renta tau. O ikai ke te tau. Whake tai pe. Kamata mai atere mei he renta tau. Tolopu. Chasan be toloa to hake. Kai ke unu mai toloa ke mawahe mai. Te tau tea koe niu te unu mai be atere. Mita nima ki lain te tau koe atere. Romantiesa te pi. Ano aka ma olunga mai pulu hao. Hao i peo auti mai. Ki he ka ofisiare. Tanira kapitao whewhikau hingano hala ufia au ofisiare o guiheni komisiona e wheau hia e tau whoki ki he lain auti puluia i pensin pata toronga kiloto tuifo whaoi mola toloa te re rea tu le rea te mola toloa kei le re peangeha le lue te tau whi mai takaya tu pea mo sin pata ki hard besin pata toko ua toko tolu ki footed besin pata toko filalo takaya te hafe moro mege preka wei ki yafiki ki atu kiloto pe mo seori te tafu porque tu oi pe toko filalo to hake hana tono atu toko filalo kai mai ho e be fihi tuki me be foeti ko ya toloa pe fa mau ikai na obstruction yai. Ai whoki megi rocky mau rao ai Goristonga. Kei toko taha whaa pe atere. Mo ki taki pe atere ko nima ki e noa ko ngu rera ki ia to e kouni aka ko ia a toloa. A rautea. Eo, ta onu mai ki a rautea kai pulu pe ia so saya tupo malohi. Malo merekoka. O vaya o taramai lango ia vaya mufe haki. Maria ka fusi vi. So akimeta akahi o hu. Nio, pofo poinia toloa ko tolu ke nima ai Goristonga. Taki pe atere ko nima ki tolu.
Ola tu pulu o va tigre ne mate. Ko me grato mita woa. Ke fitu ko ne akan biai. Wei, nei lain halfway pe. Ratu, tau hake talo, lako mai. Iai pe mare kolo, ki tami. Tari e bea tuki lalo. Kau te e whamau i a tere. Kahi a huu. Foki mai ke lena tiga pulu ia sinpata mai Korisco Tupou. Ka whaki mai ke grandstand vila ni mita woa. Pulu ia Korisco Tupou. Lena tōni ma. Tarangi atu. He ume petoloa. Te mao petoloa. Tu filalo hawhe tō hake. Tronga tu fesi to ki kalo be fesi ko ya toloa ka hu ya tu to hawa tu be hanga tonu tu filalo to hake la ko da dere kapakau de koro alwe bulu auti ia ko tau uno dei ta whakawhake ki lain auti ka polo ia ai Koristonga. Ia kon go foki ki loto a Agustino Pascala. Senta ko ia ai Koristonga, hiri e kating inga. Tau te watu ki he lain auti Amina Tonga. Rena tō whape ai Koristonga. Torang mai. Whenga da tolo ai e whawhikiki. He whamau ia, kai pere na mai polo. Lako atu. Tolo. Lomandiesa. Tolong mai kia Pascala. Pascala ini. Huat peo mau e polo. Takai mai. Tari e pia tu kilalo. O flow di hake. Lomandiesa. Mausia. Tu kilalo. Ai mitango folupe. Lako ate Koristonga. Pergi takai mai, tadi itu kilalo. Fengatu, mau, fesi, ala tu mai gene sekeni. Tapi famau na nokoni. Kita unu mai ki he sialam ka pulu ya Korisco Tupou. Wahala in halfway, merai mitang fulu kong kere ko ia ai Koristonga. Sialam ka pulu ya. Risia te taueri. Tuku ate pulukilato taueri. Lako mai, fesi. A kahi maalunga mai. Hao e beta whaki grandstand over mai ki toa auti. Wakarere ieni. Ate foki mai bege velaini halfway. Reini au te kai pulu ia Amina. Reini au ti tō whaape Koristonga.
Tolong ya tu, kaya asia ko risko tu po, lako atu, tolo, hoa, kalo mai, fute mai ai be ai, hak wa be, tu filalo. To hake, lako atu, ia e preka we fio fito, tu filalo. E hafe. Sekeni ani ki ala fato. Mau be ko ristonga. Ita ko kapakau, dia takai mai kiloto. Kita kai mai be, kita kai mai be, real. Hak we be kitua. Ia be muhuka, mono be kapakau. Tau tu be ko risko tu po be wifi fa mau. Tau dia I. Tarifatu tamaki. Ia. Vilohi ko e to ta hava inga ku tapu opitoia. Fatu tamaki. Apa na ko kalasya so kaya ki meta me oto ko ia. Na moe fokirifi ko ia malau. Ngari pe sokai lava. Kage fafio fa mai ki te fai va sokai. Ha fu yasi. Kita Renaldi, poluia ai koristonga, Renaldi tono. Kau te ai bea ia atere, tua ia ri Renaldi. Foi re sonia ia nei, ki fuoloa no. Fa mohe mei ulu, mohe ai bea foi re sonia. Ke te pilako atu, ala te bea. Apa tu? Pefa mau kai, nok on ya tolo. Kau dia tahu segala muka pulu ya koristonga. Kau ya semislia kona, frasi wat bo fer fito yai. Kata foki mai ke segala mu. Polo ia a Tevita Vailahi, mai koristonga. Whamau isikalamu. Tau te friki kei bea koriskatupo, te bifawa bea atere, monatu, toi whamau foki mai ke maka. Tepia ya romantis laku atu. Ratu tari ebe amin itu kilalo. Laku mai. Tei fafoki al kiloto. Tu kilalo. Ima be koristonga. Romantis. Kalo atu. Afe vilohi mai. Paskala trongi lo mai ki he prekawi osi tu sentatu ya. Halatu. Alat kimua, more buru itolo, time misekeni, taftu beade tu kilalo. Vilohi mai madatolu, tu febe kilalo. Takaya tu, tolong mai. Ia madatolu ko ia tolo am botoi ia floti mai. Babe abito laku mai ko ia korisi ko tu pau, fica valuena. O float mai kini sekeni, afuka kiloto, mak mai be fica balu. To tuku mai ke senta, to filalo. Lako matolo, face, nokone bulu yang meratolu. More fe mari ko ye ko skutu po ko kita be adere. Venima ki tolu. Sai be vai mona na ke ki puye toga ko. Fog me ke sigalamu. Polo ia ai kolistonga. Holo mai aratu hafe. Kahi marunga mai fesi hau
knock on e bulu kapakau ko ia toloa. Pe fa mau kai, foki mai te tautia pe ia toloa ai. Tautia ko ni vela ni mitango fulu ko tuhu alo mantiesa ki kolo. Ai e rewa. Te ia na ola lele ne kai ke ola lele ne aka whahu. Koe ni koe arau dia. Ke taki pia tere koe nima ki e tolu ai koe riskoto pou. Lo mantiesa, wes fotu oi pulu. I me ki he mitana e whaua, ki he lainga tau pe whatolo. Mangatu, lo mantiesa. Akahi iololo lalo pia o au ki he kolo kai hala. Tu mau pe kai koe nima atere ki he tolu ai koskoto pou. Whakamaki he rain mita oa, talopu maalonga mea taloa, hao, o ova ki he rain auti. Me whaki me ki ai, me auta kai pulu ia ai a mintonga, mai kolistonga, pe koe sikalamu. Iyo, pulu ia vailahi. Whamaro i e befo ki tau ngahi kau taha pisisi ngare rea tōn whapanga malau koe na whamafola te tau whiau hi ngapulu anahi ako whamaro ki e Vila Plastic Center Point Services Safa Ocean Limited Abiuta Imports Dan Farming Reitonga Wellington Taxi Siwa Shipping Moe Quick Reliable Services Alau tai bea koristonga Noto mita ua tui whai peki lalo Noto mita ua ni ai koriskotu pou tukutuki ata koristonga Whawhia renda tao Hangatonu i atu Koe oho whia tupe Kai tau te ai pe ai koristonga Koe double movement Kai ke tukuanga e pulu Aina esun pekene tukuanga e pulu Kaman te vai ngai more whenga maari e koe a koristonga. Kaike, maka i pia kai me to auti. Ai nau te kai polu ia ai koriskotu pou. Sinpata, tolonga ki atu, toi whapea he ua. Rea ki a te molo koe ai koriskotu pou. Kei ngā auna tupe, mapaki mai. Alatu mai hua, tu whai ki lalo. Kai mitango folu, lako atu atoloa. Fes, ia e moe senkini. Senta, tolongi atu, kapakau, foki makiloto. Ki whenga tami, bekan hui atu. Taftu pi ai e atere. Tu whai peki lalo. Lako mai koriskotu pou. Atonu. Afe, tu kilala. Tō mai. Lako mai tolo, mara tolu. La flauti mai ki he hua, pasma ke hua. Tu kilala. Tō ake toloa, mara tolu. Tai pia tere, horomu mai ki mui. Whenga atu ai koriskotu pou, lako atu, fesi. Taronga atu ki ne senta. Senta, gai mare kolo. Kapakau, kai kene maure re polu. Mai tau taha timi koe a toloa, tako ua ni taimin. Taha kotara to malai. Ife bifa mau. He wha mau. Mo ununu mai ki heke tau marolo. Ki mau tolo koe apina. Tau mai tau ipu mua ngalo. Ki mau tolo koe me heo pe.
Pau kulava e hoa mame tokoni hoa tā koe ngāwe anga. O koe mea koe Western Union ki e tau sponsor. Tau ki marolo ai ke i taki koristonga koe nima ki e tolu ai koristotupo e. Pau ki mo tolu koe i he ni me i he Cool 9 FM mo whewhea ke mea pina. Say yes sir ki a tere. Mo whewhea ke. Ia whamaroi peke tau ngahi kau taha businessi. Mare reo sponsor tau wainga koe a honi. Tau te teo ki konga hono ua. Maru i mai e koristonga ta whakwhatonga. Korisko tupo e ta whakwhatoke lau. I taki pea tere koe nima ki e tolu. Tropu marunga mai a tere. Hapat bea i hukiroto mo i whika wanoa koe a toloa. Ko tatafu mafi. Mako atu. Kahi maalunga mai. Kapakau. Hapo. Takai atu e koristonga. Afi atu. Oflauti mai. Lomandiesa. Taufi petu kilala. Lako atu. No ima. Gie maratolu. Mafi. Hadono atu. Tō whirala, tō haka, hawhe, preka wei, kālo ni roto, kapteni, tō whewhepeki rala. Matan kolo ni ai korisko tupo wai vai ngā. Tō hake, ngā tonu e te whihi. Ki takai me maratolu, ala te pekere te tao, o te tao. E unha kai koe koristonga hongo fulu, te ki lau koe mea ka whahu. Maratolu. Freti mafi. Kau tonu e hingoa koe ni. Whika taha whitu kouko mai he risi ia, ko risi a te whiwhita. Ka koe maratolo ena me he tō uloaki. Toi aka whahu, Lomandiesa mausia. Osfotu e pulu. Hakahi alatu o hala. Tuma e pekai. Hongo fulu ki he tolu. Ia, tako areki mafi ia. Maratolu, whita aia e koristonga. Hongo fulu, ki e tolu. Kei toi lahi peta imiko tau konga hono uaini. Ratafu mafi. Trop kamata at melaini halfway. Tropo maalunga atu. Hapo mai bea e huka e koristonga. Takai mai. Amina tonga. Laku. Talang mai gilato. Lomandiesa. Tami bega hui atu. Lomandiesa. Hau e beta whakwhahifo. Moroi mai. Vekrenstein. Ia me prekawai ko ia atere. Hafe atu gilato. Prekawai. Taniela. Kurikefu. Tungu whai pekilalo. E tau hake Lomandiesa. Vilohi atu. Taustu mai betolo. Ala te vai ngā. Hua. Hanga tonu atu. Whatawhi paunga. Tuku whikilalo. Lako makiloto. Fesi. More pulu ki toloa. Lako mai toloa ia. Ia ibe moe senda. Tuku whikilalo. Ala tu. Akahi maalunga mai e mafi. Hapat be. Kapakau ko ia e koristonga. Ia ia maunga reao. Reao. Tuku whepeki lalo. Fesi. Paula halawafu. Tuhafe. Aratu mege ne hua. Ula. Tuku wheki lalo. Hafe. Lako atu. Toi mono mai bege maratolu. Arek mafi. Tuku wheki lalo.
Lako mai, hanga tonu i, taftu mai bia tolo atu whikilalo. Tō hake. Hui mai he hawhe, whaingara tolo ake fusi mai ki tō kirani auti. Alat ki loto. Kota mita ua, tō iafe mai bia hua. Tō whikilalo, whatawhi paunga. Tō hake, lako atu, ia e whesi. Ki kakalo mai whesi ki loto. Hau, Paula, tukilalo, toi mono atu, koena. Hau, tukilalo, loto mita ua koe a tolo a koe vainga. Ki taki pia tere hanga fulu ki e tolo. Alu atu. Seti atu mai koe tau toa a, koena, ohofi atu lalo kolo. Mei hiko ristonga. Kei mau pe pulu. Ahofi mai. Ifi whamau. Tau te ai koristonga. Tau te ako ni he ralo kolo pe. Maka akahi maalunga mai pulu. Hau auti mai. Ie vela ni mita wau pe ko ia korisko tupou. Ta whaki mai e grandstand. Whaki mai pulu e huka, i peni sin pata. Ai korisko tupou, vaine au ti toko wha. Ia, tōne mo. Tarongi atu. Kai ki hanga tonu tolo pulu. Whaka mai ki laini auti. Pulu ia a Amina Tonga. Mai koristonga. I o whetong mai moi hawhi ko ia koristonga. I te hua toa Alfonso Whamokioa. Hake he talongi atu. Tui whae whaue molo. Ai koristonga. Lako atu. Hua. Uru ki lalo. Alu ki mua. Whatawehi. Tō hake. No, homo e polu mai pereka wei, mao mai toloa. Hanga tonu mai. Tō tau pe atere. E whamau i kai, whoki mai. Ki e sigalamu. Polu ia. Tau ko naila skau. Lavalu. Ko skotu pou. Ia, koe prika ui whika ono mo i fitu, suri asi i fusikata, mo sori tatafu koe ko whetongu mai ki toa me koriska tupou. Hai tau ki loto pe a risia te taueri. Whamau sigalamu. Tōhaki, trongi atu. Ana fu hema maalunga mai mafi. Whoki atu ka pakau ko ia ai koristonga leao. Lako atu, loman tiesa. Nau lova te pehe te whakwhake. Loman tiesa, kalo mai ki whepak. Te toa ke pe loman tiesa, hanga tono te pe alata pe ke turik fuka o te tao. Una ke kai koe koristonga tahanima ki he tolu. Iyo, watu e hiwa ko nama e kau popo, hei ala kini toto. Laumanu auto ise sa laumanu kamahiki Taliaki e kakalahe ako ne whakapalo vitenisi Whakamaunga ki ai Si o tu whereni te he koe mo koe o e mapawhisi ke te utangata ki he politiki Akahi maalunga ia
Kai ki ora lerei. Malo naki ri hau, malo e pou mai mea ko vai ola. Io ate be mo tata ko ia mai kau pou ko to be ai koristonga pe mei he tau kau taha businessi. Now toni ko ia ki hono famafola atu e tau fe ahini. Ten farming, Breitonga, Wellington taxi, Siwa shipping, ko quick reliable services be foki Vila plastic. Center Point Services Musafa Ocean Limited. O kau whakataha i he houani. Una kai tahani ma ki he tolu. Whoki mai ki he laini hawhoi. Tropu maalunga te Gresko Tupou. Hapo mai beia hawhe alatu. Kalo mai. Ta whoki ade ta whawha ke alatu e whainga. Tu filalo malo siuta fefe waloti lako ma iyo ki tami peka hu ya tu ke hawa tu takai mai ki hawa peka istonga hafe grato ke hawa peka istonga me ko istonga fi hono turi ala ke pia ki helalo kolo o to katao Paula Halawafu Wanoa ki he tolu. Fefe na ke tau yesa. Ma Paula Halawafu. Paula Halawafu. Mga toloman desa akahi otoe. Ua ke he tolu. Iyo, foki magi lain halfway. Tropu maalungat me fesi ko ia Gresko Tupou. Alatu, hapo mai. Hangaton. Ili kamata hao mai bega tutu ulu mai tuhui falain bita hofulu. Alatu, kalau mui mai akahi maalunga mai. Alatu pulu, loto mita wawa hifo atuai, mafua hake. Hapo de behere kolo ko ia Gresko Tupou. Whenga hui me tawhaki whahi foi bega kofu i mai atere. Kaki auti tau hake. Noko ne pulu ia. Kai tau tea ko listonga ko tari maalunga. Makai ga kahi maalunga mai pulu ni toa auti. Iyo koe ngai vai ngai nei koe nima semifinalo ini. Uye mo semifinalo tahu whaha ko ia i he funga mana mo ui. Pia ka hiri ini. Koe vainga ia ai senior pe under 18 i he quarter final ia ai Gresko Tupou ma Gresko Taku lau pe kai taulahi aho koe aku malunga tonga ma koe sub 4 kahia tu tolong ya tu fama upe tolong aga tekerere mai apa kiat mahua tadi betu kilala Ramui mai, toha ki alatu, iroto, uifo, laku atu, kakalo me bega, ngatono mai, tui figilala, more burugi adere, laku mai, alatu, Taftu mai bia tu filalo. Tolong ia tu. Pascala. Ala tu mai gini kapakau. Tuku ia tu. Koen. Toi ha mai bia. Ha o ke mai tau hoa. Loman desa tu filalo. Foki mai.
Hanga tonu ia tu. Pascala, Agustino. O flow dia tu. Koena, mei he turik fuka wha ke ai pe. Toke lau haha ke o toi tatao. Lomantiesa mausia. Tatao no ua ia lomantiesa i he konga no ua pe. Ua fitu ke tolu. Manga maki mua akahi alu whawhawhai pulu o hala. Lomantiesa mausia i pēia. Mei he hufanga lupe, pēa moe sila pelua, moe whungamaiko niutoa. Sem whai nolo ni ai Great Nima, siwitau tāwhito. Una kai pe kai o ua fitu ki he tolu atoloa. Foka mai lain halfway, mafi. Tropu maalunga atu. Hapo mai, kau pe fa mau ore va ko ngai fetong. Kau bobo wa kurisko tu bobo. Tolo patu, mak upe ia te whenga ta tolo ke whawhikiki an nokoni. Vilohi mai. Hau upe. Torongi mai. Kami, akahi maalunga mai pulu ka hanga tono mai ki tua auti. Whoki atu pe ke whetu koe ne akami ai. Koe toko taha tim koe atolo aku tōtero tomalai. Koe whoki mai ki he sikalamu. Kai pulu ia ai koristonga. Whamau sikalamu. Tuku te pulu kiloto. Pena, e toi hao mai pe. Hawhi atu. Puke tuku. A wifi whamau na nok oni. Ko ia tau whoki mai ki he sikalamu kai pulu ia ai korisko tupou. Pai ni mitango fulu kong kere ko ia ai korisko tupou. Whao kai sikalamu. Pulu ia toloa. Whamau sikalamu. More pulu kia tere. Toa te whiko walu koe koristonga. Takai atu, hangatonu, vilohi. Tarii, whenga floati kai puketu e petu huwhikilala. Hau. I laku whawa mega wawe bitu me tau hua maa toloa. Kai maa pea tere. Huka aina, tuhui whaipekilalo. Ratu kai befa mau kai na nok oni. Kau tau sikalam kai pulu ia ai korisko tupou. Kai be mengahi fetongi me he koristonga. Ia fetongi mai a Agustino Pascala. Ngo frani figa ngo fulu ne ua i loto ai koristonga. Tau te be whamau ai koristonga. Enkolo koe sikalamu. Maka ipe o kahi mai. Koena, koe ki autia, lain halfway, leao.
Step o bea reao, hanga tonu atu, toi ki kalo, tafoki mai. Ratu, laku atu, ki hawa te pia, no i mai. Whika ua, kalo mai ki loto. Puka tu wai pia tu whikirala, roto mita ua tonu. Ratu, kau tea e bia tolo ai, ko no tano e pulua kere. Whawhaita ia e rak. Koe ni kua tō atu e kouni ko ia e tama aka. Aka tau tea. Rata mita ua. Mangatu. Paula. Aka hia hu. Una kai pekai koia koristonga tolu noa ki e tolu. Ai korisko tupou. Whoke mai ki he line halfway. Toi kamata te mea korisko tupou. Ratu. Hapo, holo mui mai. Ratu. Tawahake. Laku atu. Huka. No i atu. Tahaka forwardi. Tu whakilalo. Se fa mau tau te koristonga. Makai, akahi mai. Hao, hao pio auti mai. Kero to mita ua. Hai mai fetong kiloto. Mai koristonga. Tolong e piloto, mau pia tolo, tuifo, whawe molo. Mapaki atu, e karo atu pe, taufi, tuifi lalo. Laku atu, sekeni, senta, tari i wheweka pe atere. Matan kolo na atere koe whainga ta whakwhake o malai. Tō hake, kai atu. Tonu, puka tuk mai pe atere. Awatu. Tuki at pe taloa. Vai ngai be tolo te whakawhake. Lako mai. Trong i rolo mai ki toa ki he hawhega. Mau e koristonga. Reao. Wifi whamau. Kona ko wifi mai whamau i. Whoki ge tau tea.
Ratu, tau foki me ki e mita ni me kainda tau koe atere. Mita ni me kainda tau koe atere. Puru e taloa. Tepi, hanga tonu atu. Kawhi mpe atere. Ratu. Kai ke ola re re whinga koe a toloa. Whoki mai, loma tiesa, tropu maalunga mai me he lenda tao. Halumui me kia toloa. Kalo mai, lako, hawhia te sikeni. Ka whoki mai, whailonga whamau e whenga maria toloa. Lako atu, toloa. Harato, preka wei, e tuhu whakilala. Lako mai pia toloa. Harato. Roto mita woa. Koe toko taha timi koe e kuristonga u toko tori tomana e lalo kolo. Lako atu. Toloa, sekeni. Trok mai, kalo atu, alata ipe, vilohi. Koe ka flauti mai, mafi, hanga tonu atu. Koe tu mai pe atere. Tau hake, tolong mai kiloto ke huka. Pupu kei piai, tuku filalo. Ha, oi begi he fika hiwa o na tao. Kaku ia whai longa me he tokoni whakamau. Ha, oi koris kotupo kira inda tao. Koi whakatalano ato e tokoni whakamau ki whakamau lo tamalae. Kaku o whake poini nima ko ia mai koris kotupo. Iyo. Lanu a moana. Una tuke aga whakahu. Alo atu. O kaki ora rere. Tumai bekai. Valu ke tolu noa. Foki magirain halfway, tropa alunga te koristonga. Roto mita woa, hapo mai bia e korisotupo. Hao, toi fute. Ia, ue koe sekeni ena ku fita. Tuo filala. Hao. Tukutuki mai bia e korisotupo. Lako atu. Hanga tonu, tarik mai bia e koristonga. Ratu, whainga hao mai, te tawhitu mai peko ristonga. Whainga tu tukuifo. Whawhaka mai kiloto. Hanga tono tei peka e more puru iki adere. Kei whamau, tawhitai mi. Kei tautea. Ui kapteni, nei shoulder charge. Katingenga. Ia tautea mai pea e
Tau tākoen me e koris katupo. Aka tau tia i pe koris tonga ai. Whika uoua koe he ni ko te vita tau. Koe au ku tau tia mai ki toa. Mangato. Akahi. Oho! Ife pe whamau koe kakata i pe taimi ko i kuna ai koristonga ake kai koe ua tolu ki he valo. A kata koe tolu tolu ki he valo. Tolu tolu ki he valo. Te teo tai pe ki he Sina Greats. Katau ki Say Yes hena. Ki he kau pou koe ni me he page Facebook a. Toko aho mou ke katau merino. Mou fefe hake. La valere ia e semifinal o Paiva. Uikuna ia e koristonga aki e kai ko tolu tolu i he walu a korisko tupo. Pamalo at ke kau whaiako, pamalo at ke kau wainga, malo e wainga mo te a koni. Kore atu ke kau pou a koristonga, kau pou ko i loto, mo kātaku. Ka more peka molawa mai ki tua, tari e hua peki ai, mo whanau ka more. Tueni ke timi inia korisko tupou kama e koriska kuilau o taimi ke mo kawhia whima he lalo Queenstown timi sinia e korisko tupou kama e koriska kuilau o taimi ke mo he lalo Queenstown e taimin pe malo Iyo tau teu atu ki he vainga ta mai tau ka sete aho wa korisi ta ko i lau mo korisi ka tupo Sina Greats me po ni ko ka iena ha ko na fa papa Mei he korisko tupo wena sini ai tau hoko atu ki ai falau he reni ben mo ap ko toloa wa ta ko la ni pakai ko tamala
Ia koe whapapa na i timi koe riska tupou. Ai koe ni ko a mai risi koe whanau me koe riska tupou. Ke nau malu me ta whakwhatonga, ta kuilau ta whakwhatoke lau. Salo ka isia mo se sifa fine ngano fo ngomara tolu pe huka halo mes finau. Hua pa ilangana mo Nikolasi hia po. Pe perkawe ma mo ke a kino mo pa se kona ka fila malo Wesley tu pulotu. Ha fe dia mi foriaki fe se sentu tu po. Kapakau mau ka kala mau ka ka fakantu mo se saya ba kami lau. Sekene sentu po pe senta te vita ari pe ko kolo ko siasi kai he. Io ko timina ta kuilau ko ta keme boia. Ako na ko mata vai ngai ko mala e. Ke tawa ki no ape, ta kuilau, laku mai, ta fe mai loto. Ta ofi tu filala. Se ai ua, ke unu hak mi he ki sem final lo, touchdown ni tolo. Ta me be ta kuilau ka pakau, ma tu fo, porque tu ai be tolo, ke fute me be ta kuilau. Tu filalo. To hake, tami be hu me huwa. Porque tu be tolo yolum. Watu akahi ma olunga mai. Hao. Hapa te kapakau kai kekini ma ulere. Hafe lako dodo kire kolo. Kai hea tu filala. Ni famau. Kau dia ia terus ke tupo. Poke polo. Tahu tim ko ya tolo aku tolo malak. Bukai ki loto ko tim ko ya tangui lau mata tolo me sare si kiola mo sefo takau. Ko huka ko soeri olosoni hua una loto netane mo te wila manhapai me kapteni. Fikano siuta langi, fiafitu mai make asa bego fika maluko paya rinioni. Hafe a maire Stefano, fesi mai aho siu taka lave mai. Fesi ko kapeli lan mata mo kapakawi kataki. Kapeli lan mata mo stan kefu bego sekeni ko teki tawaka mo soane pairate bere kolo mai reva ase misi farekakala. Koe se dai la vea ku ia filoa ki simbe na fetalai sifanga so se fo Stefano te vita mahuinga o mohengi papa mo sanatane kupu fai ako padere siare kautai fai fa masino go moana manha pai mo pure matai ka flamahina. Kia ngai e risi, nau tolu koin ko tuku mai, ki he tau ka sete ko ia ahoni. Hai aku kei whai tokanga ki toka taha timi ko ia Chris Kotupou i to malai. Sia dai lavea ko ia toloa. Ia au noa tonga, Frank Fifita, o sukana i walu koluse, sio saya turiki hakau, wainga whangwhango, te vita amitua nai, ai sea tonga, matang singa tākai, peni hālai, sio ne takau, sio ne taupea muhu, mo titari kolomalo. Koine ku o mai e begitu, ato taha koine timea toloa, aku tau te wha maua tolo. Maka i pe ta kuilau, a kahi mai pūri tō autu.
Pulu ia ai huka soeri tolong tu lako te takuilau iai moe fika malu paia linion tadi tu kilalo lako mai fesi kalo te sekeni ko ia takuilau ka tadi tu kilalo hafe ala tu magiloto hene hua una loto ne tani lako mai tonu atu alo atu tegerere atu kafe dan bita wowa ko ya tau tolo lako atu takuilau ia fiki mai e tota ka foweti tadi betu kilalo lako de takuilau iki foi tolo ko cha saune tolo na ta foko to mai ai halo mai kon gere ko ya takuilau ga mai gere mo huwa taku tau te fa mau ya takuilau ko saiti tau te ko ni vela mitang full kon gere ko ya takuilau Whainga maari ni ki he korisko tupo Aka tau tea Koena, kino ena Puti mana ena mote ki ai kino Oi korisko tupo Perika we whika hano Te whakakoe aka Manga tu akahi alu ma alunga i pulu Owa behe koroka hala Tangata akalalahi eni bei he korisko tupo Koe mo ne stein eni ai. Koe skoto bou. Whakamegi roto mita wou a koe takui lau. Tropo maalunga me mesekeni koe takui lau. Ka maalunga pulu. Kalau mo mege ka pakau koe to waka kina mau dere ka ala pulu ki to auti. Kahiri ni koe State of Origin tolu 5 State of Origin 5 Kahiri tau koe ni Pulu me maruni Lako atu Alu ma alunga pulu Hapo mai beta kui lau Masa mai giloto Kagi mau dede ka pakau Befa mau nenokoni Te tau foki mege skalamo polu ya ko skatupo te fa ke ko ya mala polu ya ko ai se tonga Hafe tadi faku Laku mai koris ketupo Kalau tu Tadi biaya tagulau Kagi lava Mak udah deh Fafok yo ti fesi Hanga mai kita fak faifo Akai fakato mai Takai meke tagulau Hapo mai beheda kalau mak kita tahu aku ya toloa Terus filau Kau te ai be whaka maua ia tākui lau. Tau te ako ni virai mitango fulu. Iyo, ki holomui mai e hawhe o fesi. Virai mi foriaki. Ai ko sene tui tu pou. Ngari nai kafo. Kai, ke iloto pea tui tu pou. Ko mau kakau whaatui. Ko whaatonga ia William Foriaki holo mui mai ka hu mai koe iloto. Ai sea tonga.
Oke, laku atu. Loto mita wawa. Tinggal dia tu toloa. Oke, ngau nanti toloa. Toloa. Oto tao. Nggak tahu kau huka kau ya. Kau risiko tu pau. Kalau Messi final. Tahu foki lagi agak fakahu. Tuh ni agak fakahu. Tahu gi vakai he kau pelangi tu aku nak. Malo Henry Bloomfield. Kau kata apa mau? Hukai kalau suatu bau. Mangatu, Akino, Akahi, kaki orang lady. Foki bagi lain halfway. Tumai bekai. Nima toloa. Bekai halfway ni tak kui lau. Ngari go maron nahi foi kau. Feke ike iko ni tau Facebook Koi, pe mau ke tau merino. Faha pe tau popo e tau fia. Pe mo tau fakai mi api. Tuk wai ke kamu fio fofan. Tok hu mai se tau lahi. State of Origin 5. Oke. Trop malu ngamai tagu lau. Hapa tu be Akino. Kalau mai hanga tonu. Tu fikiralo. Laku atu. Foriaki kahi ma longa mai hawe be bulu auti mai e vira in halfway. Foki mai. Loto mita woa. Koi whainga maari e na taguilau. Kola beha poini ge ifoi. Tau wheturi koe poini papatohi kai. Whetong tongi pe fika. Nima, hongofulu. Koi a, isi, wawai. Age tolong ya tu. Tuhui fo pe he hua ko ya ta kui lau. Ratu. Tau te fa mau ya ta kui lau. Ratu mita wa ko no puke pulu kere. Malo pulu no fa vai. Mấy có cái mua của ngạo ấy. Manga mai Akahi, Hao, o Auti. Về điều, vậy ông mà đi lại halfway mà mình đang full con kere coi ya. Ta kui lau. Pulu ya ai kurisko tu po. Hormes final. Laku atu, tuhui whike hafe, pe whamau ikai, na ke knock on i koe hafe. Pe ta whoku me ke sikalamu kai pulu ia ai korista kui lau, mo Amaire Stefano. Sigalamu, tau te Afriki kei pia toloa. Unu mai ke maka takui lau. Malo Paula tau fo mafi, mo fefe hake. Laku atu, takui lau fesi. Tolong whakalakat gini senta. Senta doki fute mai me pulu, tuhu filalo. Halo Paula, kau taitari ke final o pong hiu tu kau sniper. Halo tu fe lalo, fafoki mai. Laku mai ta kuilau. Wave api beta hoa ya toloa. Fafoki mai, hoa, afe, tari tu kilalo.
Foki atu ki sekeni. Kalo, ha sekeni. Iyo, tari me toko tu filalo. Whenga te hawhe tōhake, laku mai taku ilau. Hoa, ki taimi beka e hawhe atu. Tuhu whe beki lalo. Kaini me tanga furu koi a toloa. Taku ilau. He whamau na knockback pia. Hoi fo alo atu. Laku mai taku ilau. Tolo poi e whesi alo atu. Alu ma olunga o hawhe o hala. Kai pehe whamau whoki mege tautea. Tautea atoloa i he vera ni bitanga furu koi atoloa pe. Ea koen ko totoa te kou nikiloto. Whengai aka tautea. E whotua poi ni ke papatoi kai. Ke taki pe atoloa koe nima. Ika poina taku i lau. Koe nuk whenga e whai poini koe ni. Seke ni koe ia koris taku i lau teki tau waka. Hane kau tangata... Wainga maari e mai me timi koe ia taku i lau. Koe en me whakahau koe aka whakahau. Aka tau tea koe. Tauwaka, akahi. Aka tua hu. Kofua poini e koris taku i lau. Tolu ke lima e koris kotu pou. Taitari me whoke ako marunga ria hona. Mo e koris tonga. Ki he semwhainolo koe e senior. Tolo malunga to a tolo. Hapo mai beia e tauwaka. E kahi whakatoa mai. Halomuhi whuki ai e reo kolo ko ia tolo. Kai alwe pulu auti. Reni mita ua ia. Ia, tako e wheshe taku i lau. Aho. Lawe mai. Kaike. Holo mesi. Ria pulu kiloto. Tokle rei fo pia hua. Kau e mola tolo. Te kere te molo koia. Ke ngauna tupe molo koia. Alo tupe molo koia. Fiu hono taufe molo koia toloa. Ofi mai. Ako makere ni mitango fulu. Toa ke hawe. Tolong ket megi he. Fesi. Vira mi foriaki. Pehe whamau i kai. Na nok onia taku i lau. Timi ko ia koris kotu pou, pure ia hinga na hala ufia, whai a koko kerisimi atiola, toni ki ia i seid hufanga mo atu nei sala taila kepa kwa koe fisio ko siweni firimone a tautolu. Lako ato a taku ilau, anatu, ta whaki whahake, kapakau ena, tarifi wheka pei e mei ai. Tu whikiralo, pe whamau whoki mai ke maumau lau. Whoki mai ki he laini hawhoi. Siwala mai kai polo ia taku ilau. Laini hawhoi. Amaire Stefano. Malo Nita Taweri. Pea na ke whamau e wainga ne nai. Tau te Afriki ki aia tolo. Lako atu. Taku ilau.
Hafe mai. Ratu, di holomui me vai ngagi vela ini halfway. Fenga te takui lau hafe tolongi mai hua. Tai tai beka tai mono mai kai ge mau de mata tolu. Koi aku foki mai ke sikalamu. Polu ya ko skotu pou. Fatarano atu e whamau o kapteni o whiko ki Sigalamo tau te wat ki ai Lako ada tolo. Second. Face. Yai mo kapakau. Fatola hati tau toa tolo. Kita fak fahaki. Agi fui aga fatol mai. Halo mo me kita hati mo kita kuilau kai tau ho atu peki tolo. Loto mita wowa. Hange ifa alolonga fa mau ka to taimi. Kai tau te ai ta kuilau. Maka ko e whahako mai me komiti kau bini he kuata be to la ko semi ko be wa no he ko e ongo malo he ko e vainga ahoni na hua te person final mo ria hona be ki atere ye sini ai ye wei mo tautea Tino ke takui lau. Toi I whakalolonga tu aua pe. Ia, whire pia taloa ki aga tautea. Koea ngai whahako mai Maka Prescott. Tuke ka pau kua te uinga kehe ka koe nau. Koe o mai ben me komiti. Ka hiri vainga koe ahoni, koe ngo malo koe te nahua te wasem whainolo. Koe ak malunga ria hona pe ke koristonga. Koe noku tautea mai amai de Stefano hafe koe ia takui lau e mau lao kei taki pia toloa koe nima ki e tolo manga tu a kino ia o akahi ahu nuna kai koe toloa walu ki e tolo Malo rinda lama fefe ke funga fonua. Hili be vainga ani mau heka dai be malawa pompong I rinda. Fenga mai tau timi ewa. Tawaka, tolapu malunga mamilain halfway. Hifalo tabi tawawa. Lako, iyo, poena, akino ai bena. Tuhu whakilalo. Lako atu, Foriaki. Nakahi whakatoa atu. Takai mai, takui lau ena. Alo atu, ta whakwhahake. Whenga offload atu, kapakau. Tuhu whakilalo. Takai atu. Alo atu, lain mitang fulu koe takui lau. Holomui me kei whainga, laku matoloa. Tolaki mai. Kawai biagi hua. Aratu, terus kilalo. Laku mai, Foriaki. Foriaki. Tokoi me kene kapakau, takai me kapakau, afe kiloto. Porque tu mana ya que viran Foriaki. Foriaki kai homo número 5. Knock on ya Foriaki. Mei, ya oi be tolo que la intentao ka koena ki. Feala.
Ia ko aho lave mai. Kamalogi he purelahi langari vai ko puna sen kau fus. Kau kata hewan ni me pake te faiva. Ko si kalam ko na lo to mita wo. Lave mai, tu ada 10 kilometer. Takai mai. Na to fa ka tau te fa mau ia tolo. Si kalam ko ia. Lave mai. Maka pega akahi mai pulu au auti. Auti mai ki he keren bita ngofulu. Tolak mai pulu grato. Toi fo pe hua. Hafi. Malo ia tu kia lave mai ani fi ala fakato. Hapo mai be tolo. Laku atu. Akahi mai e foriaki. Fokia ke ria kolo. Alatu. Hapo mai. I taimi. Akahi whakafoki. Alu ma alungai pulu. Alatu. Hifa whikawalu. Mono ia tu. Wheesi. Laku atu. Ia mesiken koe toloa. Kan tika ka whakato. Takai me bea takui lawi hapo pulu. Alatu. Tau te e be whamaawa ia toloa. Koe tuai ni mawahe ko ia mei he tawha ki a takui lau ki whaoe rak. Akahi marunga mai, haoe pulu o auti mai. Ke vera ni tango fulu ko ia a toloa. Ke taki pia toloa koe walu. Ki he tolu a tākui lau. Tolonga te pulugroto. Kaya asia e toloa. Halomes, final. No no ia tu. Kaya haa mai me whesi. Aratu, te wakwhahake. Tari'i. Poka tu fikiralo. Laku matolo. Kiroto ki kakalo atu. Tu fikiralo. Laku mai. Matona me matatolu. Tu mono imai. Matatolu fikatolu. O floati mai ki hua. Kalo te hua. Tu fikiralo. Whainga vilohi mai hawhi. Wawe bito e tauhoa mai kia takui lau. Tō hake, maratolu, alatu me kene pereka wei. Kalo me pereka wei. Hawhi atu, whakafoki mai. Ia ibe mai seke ni, kofu ipe ia e takui lau tuki lalo. Whainga te hawhi, itami, hoi. Tata hawhi me pe takui lau. Ratu, laku mai. Hanga tonu ia tu. Pampai. Toi ala tu pe. Toko tau. Tu filala. To hake. Laku matoloa. Koeni. Foriaki. Tolong ilolo mai ke kapakau. Ala te pikiran tatao. O tatao. Hei, pe whamau nei pa semua. Pe whamau nei pa semua ia. Koi e te akatau tia ia toloa ia. Walu ki he tolu. Whamalogi he Cinder Point Services, SF Oceania Limited, Iloa koe Sāwha, Abi Uta Imports, Den Farming, Akahi. Aratu ia, o toi huwe, moi. Una kai koe atoloa tahataha, ki e tolu. Den Farming koe Pleitonga, Wellington Taxi, Siwa Shipping. Kai pe foki ki he Quick Reliable Services. Ai kau taha yung na wanga rei. Fora nima kai malawa ki tau whepopo waki.
Taha ki tolu tau whakamagira in hawhoi. Whakamagira in hawhoi kamata me taku ilau. Toropo maalu ngātu. Hapa mai be e toroa me ta whakawhahake. I kalo. Hafe. Kei hao mai be. Kei hao mai be. Fute mai me pulu. Hofi mai rein hawhoi. Mao toloa. Lako mai. I whenga o floaty. Kei mao be toloa. Break away. Kei mao be toloa. Ahi lere maari au bita ahoni. Whenga tu. Lako mai toloa. Foriaki. Lako wawe mai be. Alatu, sekeni ki kalo ki loto, hanga tonui. Ki fute pe mo sekeni ko toloa. Ki mau be toloa. Tu fe pe kilalo. Lako atu. Toloa. Preka we fira fitu ne. Toi kalo mai pe. Hanga tonui atu, tali tu kilalo. To hake tolong mai hu ako ya toloa hanga tonu atu. Taftu mai pe takuilau, tu fe kilalo. Alatu. Toi tau te ai pe he whamau toloa, taku ilau. Toi whaalolongo pe whamau. Ho tau te ai taku ilau. Hola tu. Okay, maybe. Ka whaweke whenga tu. Whenga te pe toloa. Whaweki ke pulu. Akahi maalunga mai breakaway. Koena hawa tu William Foriaki kalo atu hanga tonu. Taftu mai betoloa. Mari abita tani tangata. Alato be me ai ki fika hanga fulu to kalo mai vilahi atu. Alato be o mei. Malo lagni takai. Itu be maka ko nai eu ko ya. Saya be maka I onua. Fokia gira ko loge trok mai me ya taku ila was fokia me hafe taku ila no ka kate te mini tani ma to dani ma. Toropu ma alunga mai. Kalau me ke fika walu ko ya tolo. Ratu, hanga tonu. Takatolu, tuko filalo. Mimi, tari whakariki a taku ilau. Laku atu akino. Hanga tonu, tari atu kilalo. Laku atu toloa. Preka ui ai pena. Ratu, preka kolo. Ki sekeni, kapakau. Ki landa tao o tao. Una kai ko ya tolo ta tolu. Kada down. Tona ka whakahu. Ke whea ke kau pōpō mi he. Wāta kūla. Mo MV o ne mato. Mga tu akino akahi maolunga aluatu ahu una kai ko ya tolo ao tahawalu ki he tolu pe dio tau malolo ai pe lau ai whamau to ifi whalolonga whamau ke tau kamatai. Trop malunga tu aloi pe ya auti. Foke mai rai na foi. Povo tolo.
Whaka magira ina hawhoi. Polo ia Aisia Tonga. Mai Chris Kotopou. Whamau si alamu. Tohake. Tonga. Lako mai. Haa buru alo auti. Polo ia Chris Takui lau. Ko Soeri. Orson. Tolong gilato, heu hifo. Foki fika Stefano. Tolong atu. Ke me fesi. Laku whakawa ke le sekeniga no koni. Dia no pekpe. O mau ia tolo. Breakaway. Maratol. Hafeto. Tui whakiralo. Sailo ke Aisea. Tohake. Paya ilangana. Roto mita wawena takui lau. Alato. Tari ebea tu kilalo. Fafia tu. Matan golo ina takui lau. Tekerere te toloa. Alato. Mimi au pikiran te tau. Whenga tu. Oh, kata tau. Matau koe mata tolu. Ai Chris Kotopou. Seiloki Aisea. Ai go Siosifa Finanga Nofo. Ua tolu. Kie tolu. Awha hueni mea moteki ai akino. Akahi alu whakawhawhai polo. Ohu! Ura ke kai o wanima. Kie tolu. Whoki magira ina hawhoi. Aho lawe mai. Toropu maalunga mai. Hau hapat be toloa. Kalo atu. Tu tau pere tōra hati mkoi a takui lau. Halo, akahi maalunga mai, hapa tu peia Stefano, Breakaway, ke fesi, kalo mai, toi kalo mai pe, toi whakilalo. Laku whao e pia taloa, takui lau, haratu, toi kalo mai misekeni, tau waka, more buru ki taloa, haratu, lain mita hofuru ko ia toloa koe whainga, tolongi atu. Tau hoa mai pia takui lau. Mono i mai ki he hua. Kakalo atu mai hua ko ia toloa. Kei hawat pe hua. Ala te pe hua ta whakwhaha ke. Tui whapiki lalo lain mita hofuru. Takai atu, lako mai. Tolong lolo mai ke sekeni ko ia toloa. Iyo, Foriaki. No mai beki hene kapakau. Alatu, afia kiloto. Toi kalo atu pe. Loto mita woa. Tau hoa mai ke takui lau. Tukui fikilalo. Lako atu, hua. Koena, whenga maari na o toloa. Koena, hanga tonu atu. Kila inda tao, lalo kolo o toi da tao. Una kai o tau noa ki he tolu. Fefena.
Akino, ke whako aka whakahu. Mea ne koe mawhana be he grandstand ni. Hil tāwe mo kau, pou koe o ngā. Ia tomai be kai koe tolu noa, kia tolu. Iyo tau foki mai ki he kamara fo mata kuilau milai na foi trop malunga mai hapo mai pe toloa kalo mai mara tolu vilohi alwatu fa ke to fa to filalo alwatu ya kai fa to be vriami kai pe fa mau taute ai toloa vela ni ha foi Iyo, te fili pe ta kuilau aka tau dea. Laini hafo i. Mau hanga tonu ki he kolo, laini hafo i. Aka tau dea ia ta kuilau. Foto a pulu. Mangatu. Alatu. Holo lalo beba ke hui, hapo mai betoloa. Alatu te akahi mai, whenga hapo bea e takuilau, o autia. Mea ni hafoi. Tau sikala moe kai pulu ia takuilau. Mo soeri orosoni. Tolongi atu, he uifo. He toa ke pea e toloa. Maa whenga maria ia toloa. Takai me te whakino no, o floati mai. Ia me mara tolu, iyo, ki hanga tonu, ia tu. Noko ne hua ia. Aku tau te he whamau takuilau koe tari maa olunga. Tau te ako ni whirai ni mitango fulu. Maka i me beia e William Foriaki. Ka he proito auti. Holomes finau, dia brogiloto. Hai koskotopou. Tolong ya tu. Iyo, mak mai be he maratolo, sosifa, finanganof. Ratu, lakuata toloa. Fesi. Nagi hele kose me moe segeni te whawhoki mai ke whesi ki he William Foriaki. Whawhoki mai, e wheatu. Tari e betu ki lalo. Laini me tanga fulu koe taku i lau, laku mai atoloa. Aluatu, Akino. Tari e tu ki lalo. Tō hake, ka ku nokone pulu ia. Whaka mai ke sikalamu, whai wanga maari laini mita uoa, me laini mita ngofulu, ko ke kere koia o tākui lau, ko ke Stefano,
Mata kui lau. Loto mala e ton. Whakau e singalam koe ni. Toa ke whikawalo torongi atu. Whesi kalo mai. Ngā tonu. Lako mai. Torongi mai ki he forwardi. Ngā tonu. Wena, taftu bia tu kilalo. Ala tu kilato. Tari e bia tu kilalo. Akahi maalunga tu, holo mui fuke a viram foriaki. Ala tu, tafak whahake. Tawangia tu, pe wha mau ikai, me pa smu aia. Pe wha mau na pa smu atoloa. Tau singalama wai mo e whitongi. Kipi koe atoloa. Tahaono, whia tahafitu. Aia ko Aunoa Tonga, Frank Fifita. Pea mo e whika ua tolu. Matang singa tā kai. Wea whitong mai huka. Whitong mai mo e preka wei. Matiki ai Akino. Ia we hafe. Te whoki mai bea William Foriaki e hafe. Whitong mai me huka toloa. Whitong mai mo Aisea. Ahua ki roto a Matang Singa Senta. Kita ki Sigalamu tolu ya Stefano Amaire. Ako está kuilau. Tau te wha mau ia toloa. Ike paine Sigalamu. Toi whire i beta kuilau ia ka tau tea. Ma'o hanga ton ki he kolo. Io ko Josefo Stefano. Pea mo Amaire Stefano. Hafe pea mo e fesi. Tautea ni. Mai hanga tonu ke kolo. Me me ke mita whātolu. Ke la ni tatao. Mangato. Akahi. Aratu whaafofa. Oho! Una kai koe taku lau ono. Ke tau noa. Whakamagirain hawhoi, Wirami Foriaki. Kamatat mea ia toloa. Tarapu maalunga atu. Ratu, tari atu kilalo. Hafe, tolongi atu. Stefano. Takai mai tawaki whaifo. Takai whakatoa atu. Horomui whaki ai atoloa. Mau, takai mai. Iere takai ai besegeni o auti.
ka whamau taimi, ka whai sū ko e whamau. Te whoki ki roto a kino. O tuu kapakau. Pe koe whalani pe ia e whikaonu. Hake he lako ato toloa. Arato whikawalo whawhoki mai ki he matangsinga. I afki ki mai e sekeni. E pāse pia toloa ia. Arato, rata mita wowa. Atona te pia toloa. Arate pia toloa. Atoloa. Kau te atoloa ia. E couple moment. Maka ibea e takuilau ka he de pulu au te atu. Te whakwhake, vera ni mita woa pe koe takuilau. Whakamai, pulu e soeri o rasoni. Tolong mai rata. Kaki mau de hua. Toi nok oni ai a takuilau ia. Kani tau sikala maga puru ia tolo. Teo ki he sigalamo. Mire mi tau o pe takuilau. Tō hake. Lako mai foriaki. Matang singa. Hawhoki mai ai. I hau ke bea moe kapakau. Ko pe whamau ne nok pek pe ia. Arato. E nok o ne atoloa. E whamau whoki mai ke sigalamo. Atu. Pe whamau kai, e ki angatona tolo pula takuilau. Ue kapteni, whiri e kapteni a tolo ake nau sikalamo. Sigalamu, foriaki dia bulu gloto. Fama sigalamu. Foriaki, tu ada bulu gloto. Toa ke fika valu, ha ta fakno no. Itami be foriaki. Tu filalo. Na kwatu ga tau te fama o ya takuilau. Tu te takuilau website. Ren bita o pe takuilau. E taki pia toloa koe tolu noa ki ono takuilahu. Makahi alatu auti. Pura toloa, tolongi atu. Tōni mai whape hua.
Whenga ke whanau moro. Aratu. Kalau fiatu. Hanga tono te bigi lain tatao. O tatao. Una ka toloa o tau nima. Kie ono atakui lau. Kahi ahu. Una ke kai o tolfitu. Kie ono. Okay, ala tu kahe to mabe tolo. Tolo fitu ki he ono. Kahe maalunga mai tolo. Kalau me kata kuilau, kalau mai. Hau, ngato nu atu, lain bitang furu tu fa kilalo. To haki ala tu me ke huwa. Tari betu kilalo. Laku atu. Hawa vetu ka de tau hoa tu filalo. Atu. Taguilau. Laku mai. Serifano. Kalau atu ka tu filalo. Vai ta hati me taguilau to kotero to malae. Laku atu a taguilau breakaway. Koi fa mau vai ta haku Pagka ito kang ating metakuilaw. Kaya ku tawhe whamau e vainga. E taimi. Ui mo e kapteni ko ia toloa. Whatanoa. Tautia i be maratolu. Sifa fininga nofo katingenga Tautai ko tari maalunga ripoti me begitu aki he kau whawhatongia Serifano, maka ibeka kahi me bulu kito auti. Roto mita oa koe toloa, whakare nauti a takuilau. Hei kakato pe takuilau. Tolonga kiloto. Toi whehua whenga whao e molo takuilau. Mapaki mai. Tari pia toloa tukilalo. Ratu. Takuilau pe whenga tu tau mai puru alatu. Preka wei hu ia tu. Hau mai puru mena nima. Toi whalolongo pe o tautea a tolo. Toto i whalolongo pe he ai. Ia, ari tepi pe takuilau. Tepi laku atu Serifano. Aini fui aka kolosi, rotora inda ta o ova.
tokanga e ton whamau ki he whamau lo to malae. Hei toko lahe tolo i lo to malae. Ia utotongi toko taha whaa be koe nuki marolo mai matatolu. Koe, pau peki tu e toko taha. He kuro tonga tau te matatolu koe a toloa. Kei toko taha ni ma bea toloa he vainga koe ni. A koe nuk te, iyo, atu nai sala teile kepa bena ni. Whakatoka ngātu e tokon whamau. Mamaloa kuluka, koe nak mau toko taha nima, mau tori loto. Te whoki mai peki he rak tau tea koe a takuilau. Na e whoki ma takuilau he matangkolo koe a toloa. Yang alfa bea adu naisau. Whatokanga ki he taun whamau koe na ku owa di mea toloa. Kage, te pe takuilau, hanga tonu atu. Tautu mai pe toloa. Tohake. Hofia te whihi, peruki mai bea toloa. Ka tō hake. Tukutuki atu bea takuilau. Te ki ai pē. Tō hake, atonu atu. Tukutuki atu bea toloa. A takuilau. Te ki ai pē. Tō hake. Pe whamau e saiti. Takuilau. Kai whamau whoki mai. Offside a toloa. Mita ni magain te tau koe a toloa. Ito e tepi pia takuilau. Iyo, hoka te wainga, tau tea i a toloa. Tepi a takuilau. Kalat me hua. Lako ato a takuilau. Tolong kita orang tu tawaka. Kari betul kilalo. Ife famau. Iyo kai lako me pera takuilau. Takuilau ena. Kofu ipe tolo tu kilalo. Lako ato a takuilau. Kia Stefano, ai ne foi tolopu. Ala te pia toloa te whakawhahake. Hawa tu pia toloa. Kana wa ugia takuilau. Tari tu kilalo. Tau te whamawa takuilau. Maka bea e whoriaki ka akahe puruki toa auti. Peki he siwa shipping. Aveuta ki he manu ringaton ka koe na hoko te wainga ai. Kamalo ki a sein kau fusi. Kau whakataha. Tau te ai a toloa. Lako mai. Takuilau. Kari e bea tu kilalo. Tō hake. Nako ne e bea takuilau ia. Kei toi e bea tau taimi. Koe nuko whoki ki roto e mara tolu koe a toloa. Toko tahani mai taimi. Omo tini tauahi. Longo ofisana i tāno Kairien koe taulahi o aho. State of Origin 5. Pulu mo Maroons. Au koe ki fu mau de rei ki apia kope o whea. Hange pene ko ta whainolo. Ko tari me whoki ako marunga ria hona mo ko ristonga ki sem whainolo. Ai senior grades. Kake siala mo toloa. Toha ke whikawalo. Lako mai, hawhe, sekeni. Kalo mai sekeni. Lako ato.
Toloa. Herekos. Sentana. Kala pe sentana to offload mai. Matang singa. A featu. Alata beta fakfake moi matatolu. Oh, tatao. Toi kolosi ai kolisko tu po ran tatao. Ona kayo faua. Kihe ono. Toi ne aga whakahu, mau whewhe hake, ki e hoani. Si whakatu e polo mangatu. Akahi, alatu o hala. Tuma bekai he whaua, ki he ono. Ia, pia kua iwhe bete mga katoa mei tua. Tuka kakato i bea e tau kasete. I kuna ia korisko tu pou ake kai koe whaua ki he ono. Mata pe hiwa kona maki motoro ka upou pou kota peke korisko tu pou. Mo tau whanau eni. Te teo ke sem whainolo, tau prefea plu. Mo whewhea ke mausai pe me pake teu whaiwa. Maua. Ki ono, whango fulu maua e kore kore kou. I ono, stapelau. Kamalo atu ke ongo kapteni, o mai whanau wainga, a coach, malo apito e lala wainga o e ahoni. Kou watuaya e kore skotu kou, nau semi-final, tamo e timi, Pikaua, o que é o Rio Koe tau teo o te peki he tau lahi. Kai kei whai e wharatari ki he tau te merisi. Mau maari me pe ui a te pe moia. Ngāri mahino e toskoini. Malu e pe aku marunga o tonga e ta whaki whakatoke lau. Koe sa fo e ta whakatonga. Ura ki whetara ki whoke ango timi koe nina e kuna ia e aku marunga o tonga. Ake kai koe ua noa ki he tawhitu. Koen? E te whepaki pe ni i he kumi koe a whenga maari e ke sem whainolo. Kake he, tropu maalunga te hawhe ko ia a tonga hai. Kake maore rei mara tolu ko ia a fōu. Pe koe hukai. E o tuipu kapteni. Ko ia te tau sikala moi pe i he roto mita ua. Puru e ako maalunga o tonga. Kau au pito e kau ofisiare ko ia ako maalunga o tonga. Lawe ia tu he sea koe kau whai a kou. Toko lahi au pito. Ko se mawhire o pe mo pouhi ki ewa tēnā kau ai.
Kage whamau si kalamu ko ia tonga hai, tolongi mai ke whesi, hau mai ke sekeni, tau hoa mai ke afo, tari e toki lalo, roto mi tau afo, wai vainga te toki pe tonga hai, hau whawawi ke whiwa walu, tolongi mai mai, iai me mai kapakau ke turik fuka o tatao. Sioki ai koe atunga koe ilonga e mawahe koe se mawhire o ke mi te whaiwa kua o e tonga hai ke lain tatao. Koe tonga hai au, mo whewhe hake. Malo Christopher la tu, nei me iai be kau oropereki. Kako ni malo ko ki hene se mafreo. Hau hake timi. Te be sa mafreo ki sponsor wi ka au. Manga tu kapteni taka akahi ka ke ola lere. Tuma be kai nima ki enoa. Malo se mafua David Lokotoi mo fefe hake fie tonga palu mahalo pe ko ia Foki magi he line halfway ke kamata me afo te kai ki autaki mai rise ngo timi fato wash Toropu malunga ta fo mara tolu ko ia tonga hai hapo pe purumo ke tau hoa tu firalo vela ni mita wo ko ia tonga hai to ke hafe Akai whakatoa mai. Lako atu kapakau ko ia fo takai. Si ai me tau hoa ko ia tonga hai tuku whikilalo. Tau te ia tonga hai. Mira ni halfway. Pulu ia fo. Malo di sala, akahi maalunga mai pia auti. Kau popo e me he karapu samorei ki he whamau. Kau konga ki he kau tamako na kolo whakaanga. E ri sala mo me. Sope, mo whewheak. Kai nau tau fōu. Tolong mai. Hoa, lako atu, hafe. Fesi, hak me sekeni, fenga hariko sima fo. Tari betong hai nau fenga tu ke fafaki ke bulu. Tau tia ia tong hai ia. File be a fo, fenga mari ke fesi aka tau tia. Hange ha ko ni siapa ni ni ku pere ki abila to son ma hanga tonu ko ia ki kolo atau dia me fesi Malo mare iwa hopoi ata finau mo fefehak. Tokola he buto be kau e kau popo tonga hai watani. Ako malunga tonga. Ako na me fesi mangatu akahi alu favo fai pulu. Oho. Una ke kai o tolu ki nima.
tolo fo ni matonga hai whakumagirain halfway. Kamatan mea ako marunga tonga. Tropu nono at pefesi. Hona hapo mai mara tolu ko ia fo. Iyo hanga tonu. Tui fe bigilalo. Koena akahi maalunga te hafe. Hapot be hafe ko tonga hai. Ala te beta fakfake. Lova tai beai alwatu to ai fa fato. Hifo te kamagira to malae. Kai ke mau dei. Ka be fa mau kai foki mai. Hangena si auti. Hai lau ko fa mau len auti. Tau te fa mau a fo ko tari to mui. Rai au te kai pulu ia ai ako marunga o tonga. Tolong ia tu. Bueno, toi maat pe ia he forward ko ia tonga hai tu filalo. Lako mai, hafe, fesi. Kalo atu tu filalo. Lako mai be. Tari itu gilalo. Laku matong hai, ala tong hai ta fa ke to ki kala magiroto. Ho ya ta ka pakau. Fa bela nda ta ko ya fo laku mai tong hai. Mapaket be kapteni tu gilalo. Ala tu. Malo shooter. Iya, ko tong ye tu pena nai kau sen ya rega ko malolo. Hala tu bola hi. Hala tu fa fet be lan ta ko fo. To ada tong hai. Ke fa mau kai. Ave bolu ya me tu ai lan ta tao. Ki lan ta tao. Fak mage sila mo ka polo tong hai. Mita ni magrenda ta ko fo. Takai me hafe to ha ke fish. Hele ko ser me sekeni takai me sekeni ko ya tong hai ke ya me sekeni ko tong hai. Fa fia tu. Ah, kai ke dada me be. Ulo tonga rere ki konseti hai ne kau pou ta fa ki ko ya ki toke lau. Ko ki fa pau ki ko kau pou ki ngo timi pe ko pou mai ki tau live. Ka ko na trop ma fo me la lokolo. Taki pe tong hai ko nima ki tolo. Akai malunga mai. Ah, kai ke whengo e ngo kau ka ko na tong hai. Tong fa ma whenga maria fo. Hala tu. Malo semvao sama freo. Mo pau ki feia. Mo heni be mo hena. Magai be fe sa fo akai mai pulu to auti. Mai ne bidang fulu ko ya tong hai. Tolong ya ki pulu kiloto. Tok e fo pe ho. Ka ki mau re he half way fo. Ai tau te ai be fa mau ia fo.
tola he bute usaiti. Koe, ia hanga ta koe hafe. Kai ke maka i be he hafe a tonga hai a kahe puru ki toa auti. Kai ne mita ua. Tonga hai, tolonga ti loto. Tui whakapteni. Whao e molo tonga hai. Ngauno te molo. Ngauno te molo. Ngauno te molo. Ngauno te molo tonga hai. Ke ilue atu pe. Ala tu pe ha tonga hai. Kone tuan whamau e ngari tau te a fo. Toa ke whesi. Ala tu mai kapakau. Whafoki mai. Ala tu. Tu filalo, fa rock, to hake hua. Tari bea tu gilalo. Lako atu. Tolongi mai, hua. Noko ni reo kolo kau tok mai to ta tim ko fo. O pe fa mau ikai, foki mai ki tau tea ia fo. Tau tea ko ni roto mita hua. Malo fala vekite. Maria Iva. Ke pau ki feia. Koe na maka i beha wheka kahi pulu ki tō auti. Nei whesia fala vekite timi koe tau ko iago mantu i re reipe. Kai reo kolo whakaanga. Pea koe kapteni ko sope. Tolonga te pulu kiloto. Tō e whepe hua. Whenga whao e molo a tonga hai. Tau whime pea fōho. Aluatu. Aluatu. To e ngā unu atu pe. E ngā unu atu. E ngā unu atu. Ki helain tatao. O tatao. Una kai koe tonga hai. Honga fulu ki e tolu. Siuta, o te ke pehe i ho kapteni. Manga tu e hafe a kahi. Alatu whawhawhai pulu. Ahu! Ona ke kai koe ako marunga o tonga o tahaua ki he tolu. O wakai atu ke kau whaiako koe a tonga hai son. O e tahani kau whaiako nai toki whakafolau mai peme i Amerika. O ovai tonga ni ko Satek ika. Takatu o lo pea Satek. Koe ngari kau a bea koe tim folau. Hiwi whakamau. Tau te frikiki a ia fōu. Hirai ni hawhoi. Kahi atu he whesi. A whe whoki whakeka pakau koe a whoo. I taimi kene te akahi whakafoki mai.
Tōni mai o sia e reo kolo ia tonga hai. Ka kalo atu. Hau kira ni mita ua. Alo atu. Futi atu mai pulu. Tuku firala. Kau tia ia e whamau ia tonga hai. Tepi whawa bea whaowai. Ngai tau kapteni ia. Tari e beai. Alo tongi e tupe. Prestige e hala tu boulahi. Akahi atu. Foki mai ki ai e. Tau toa koe tonga hai. Toha ki aiki wa whakato. Akai whakato atu ko siai e reo kolo koe a whou. Takai meta whaki whakai whou ke grandstand. Hau. Ai ni whea whakatoa ki roto malae. Foki atu ki ai e reo kolo koe a tonga hai o mai bulu. Ora tu, te akahi whakatoa mai. Takai mai ki ai reo kolo koe a whou. Te akahi whakafoki atu. Horomui atu e reo kolo koe a tonga hai. Ala te beta whakawhahake. I taimi. I taimi. I afe mai ki loto. Tari e beto ki lalo. Tohake. Akahi maarunga atu. Horomui whakai reo kolo koe a whou. Wawe au bita e asya to tonga hai. Hau e ta whaki mai ki grandstand. Ia me kapakau koe a whou. I kālar ki loto. I kālar pe kapakau. Tui wha peki rao line halfway. Tō hake hawhe. Aiki, aka whakato. Horomui mai kia e reo kolo koe a tonga hai. Toi ano pomu maalunga mai. Te mai peka pakau koe a whoo. Whoke e rota malae. Marata mai kene whesi. Whesi ke sekeni. Takai atu. Pampai. O siai kapteni koe a tonga hai. Tari ipe puke. Tuku filala. Pe ngā tā whau ke maru e rak, tō hake. Ngā tōnu atu, ngā tā whika walu, tō whikilalo. Ala tā whau e tā whakawhahake, laku whakawawe atu, ka uto e waweange, tau hoa e tonga hai. Tau tia e bea tonga hai ke usaiti. Mā kai be whesi, kai akahe atu ki tua auti. Lahi ngai re son ya tonga hai na whanawhano i ange sama whire o bea mo sem wau. Ka gupe e whai ako ke kanseri na ngai re son ko ia. Kai ngau e bere son ko na e wange whai ako. Malongo tangata. Hei nau te an fō, tolonga joto, hua, tuku hifo, hawhe. Lako me ke whesi, sekeni. Koena, olu ki lalo, alo ki mua. Toi tau te aia tonga hai. Hu me ta whaki e rak. Ngāri koe akatau tea. Koe nuku toa te kouni. Heo. Whiri ai be whesi. Kapteni, tohu ke korokau. Ai ah. Ke tuma be kai. Tahua tonga hai ki e tolo a whou. Akatau tea a whou. Mahinga tonu e ki e kolo. Mai hanga tonu koe ki e kolo. Manga te whesi. Akahi. Alo atu whawho whai pulu. Kai hala. Trok malunga mai tonga hai. Kai ki mau rere. Nokon ya ya fo. Onu mai ki he sigalamu lain mita ngofulu.
Sikalama kai pulu e tonga hai. Tei whamau. Te whawhau pe sikalamu. Whamau sikalamu. Tuku e te puru kiloto. Takai me whikawaru koe tonga hai. Te whakino nou. Tuku whakilalo. Kau tea ia tonga hai ia. Te pipe a whoo. Tūtu ulat ki mua, tuku whapikilalo velain halfway. Kau tea ia whoo ia kono puke pulu kere kere. Te pi whawabe kapteina tonga hai. Hanga tonu atu. Tuku whakilalo. Tō hake. Lako atu. Whe sikeni. Senta. Tari wheka. Tukilalo. Tonga hai. Takai mai. Ala te be ta whaki whahake moe hua. Tari e be tukilalo. Lako mai. Lako mbea tonga hai. Hanga tonu atu. Tuku whakilalo. Lako me be tonga hai. Kapteni eni. Puke be tuku filalo. Lako ate tonga hai. Tuku filalo, fika valu. Peko hua ini. Ke lako mai. Hanga tonu. Tohake. Lako atu. Kegina. Mau de rei e pulu. Koe te tau. Sikala moe. Kai pulu ia. Ai ko sa fo. Kita ki petong hai ko tahu ki tolo fo. Ratu te tau te friki ki tonga hai. Kahi mai. Kapakau koe tonga hai. Hapo pe pulu. Whenga takaya kiloto. Tari tu kiralo. Tau te tonga hai kono puke pulu e kere kere. Yo pe fesi itu ipe gitu ah. Ai era ainda tao. Tu el pe gitu era nauti. Poluia Kosovo. Tolong atu. Tole rei pe hua hafe, fesi, sekeni, tau hua wawe abita tonga hai. Mari abita tau hua ai. Lako mai hafe, ki tami, mono i mege hua, ki huka, alat mega pakau, kalo te kapakau ki loto. Ki kalo te kapakau koe fo. Poke e beto filalo. Alo atu, fika valo, tuku filalo. Tohake, lako atu. Tuku febegilalo. Hafena, tohake, lako atu. Wave au pita tau hoa ia tonga hai. Te whakafoki mai. No atu, tuku filalo.
Whafoki mai. Tuki atu be fo te koe a fo. Hao, aloato. To filalo. Me to hake, whafoki atu. Fesi. Rea golo. Nau no ati kapakau o ta tao. Hanga noa tonga hai he kapakau taha. Whainga maari he kapakau tō matau. Oia una ke kai o walu ki he tahaua. Tau free stripe ai. Pea moe lalo ka asia. Taitari a ka whakahu. La Locacia, let's go. Put your hands up, drop it down low. Everybody say yes, get before. La Nubulu, hina, let's go. La Locacia, let's go. Put your hands up, drop it down low. Everybody say yes, get before. La Nubulu, hina, let's go. Manga te fesi. Akahi alu o hala. Tuma bekai. Valu ke tahaua. Maria bito whanau e vainga. Koe taulahi eni. Mo e whekumi ki e se whakaosi e whainolo. A sem whainolo. Ai sinia. O si mahino ai ako marunga ria hona. Koristonga. Mo e korisko tupou. Toi ne se whakaosi. O si ala ni mataha kia tonga hai e taimini. Kau tau he konga urua ki vete kake marolo e vainga. Toro maalunga atu. Hafe. Akahi maalunga mai puluka alu auti. Auti te beta whakwhahake. Whake mai ki he Renauti, pulu ia ako marunga o tonga. Lako mai tonga hai. Whesi ke sikeni. Whenga fōu ke tuku whilalo. Wharak. Lako ata tonga hai. Matatolu. Tadi futa be matatolu. Tadi tuki lalo. Lako atu. Ngadono, tuwi fe pegilalo. Kai nokone pulu ia. Silama kai pulu ya fo, laine mitanga fulu ko ya fo pe. Hafe tu ko te pulu piloto. To hake, hake le fesi. Akahi maalunga bite fesi ko ya fo. Fe paki ai fesi mo kapakau ko ya tonga hai. Kaguma be tonga hai e pulu. Ha tonu atu. Mai fenga mari be kapakau tonga hai. Te akahi whakato mai he fesi. Haramu ia kapakau ko ya fo mo ne fesi. Hafe mai ta whakawhahi fo. Toki aka whakatau mai ka pakau aere kolo. Hapat be hafe koe tonga hai. Kalo. Toki aka hi whakatau atu. Hapo mai e fesi. Taimi kane pomu i mai ki tua. Hawa i pio auti mai. Waha laini hafui mula ni mitango fulu. Pe whamau. Hanga tonu mai a kai gitu ag Renauti. Koe tau Renauti ai. Polo ia tonga hai.
Ratu. Tolong ya tapi tafaki fake. Kalau matong hai kiloto. Toki tami peka huer tong hai. Tonga hai. Ah, mei. Tu fa pegilalo. Loto mita waton. Laku atu. Kalau fi mai. Hai pe ai. Te laku me tong hai. Kalau kiloto. Tu fa pegilalo. Tolong mai. Sekeni. Senta. Kapteni ena. Taka mana yang begini kapakau hak begitu auti dan auti agak puluh ya fo foki bagi lain auti agak puluh ya fo no ya tu ai we ko na ko mana tolu na la ko ta fo fesi la ko fa va tu ko va va tu ta ho de tong hai Mitani makiran te tau koe a fōu si kalama kai pulu ia tonga hai. Te ki si kalamo. Koena, takaya te betong hai, whakawhia tu, alatu. O tau tea. Te tanot betong hai polo. Me. Ke tō mau pekai, ka hawa tonga hai ke whalo a fō. Kai mai puru ki tō auti mai. I tō rai mita wōua koe a fōu, ta whaka mai ki grandstand. Trongi atu. Toi whape hua ki hawhe. Whesi. Ano fu pomu ma alunga mai. Hi whalai mi tanga fulu koe a tonga hai. Hapat beka pakau koe a tonga hai. Takai adio tamalae. Hao kia tau hoa koe a fōu. Puke ai bea tuhu whila raini hawhoi. Tau te ai bea fōu. Tepi whaua bea tonga hai. Hawhe ena. Vilohi atu. Ko tuhu whila lo. Laini mi tau ua. Tami be hawhe ai breka wega ne hui atu. Lako matong hai hua ena. Hawhi ki kia glota malai. Lato mita ua tu hui whakilalo. Tau hake. Maratolo. Whenga fōu ke tāke bulu. Kai nok oni ai a fōu ia. Kai tau sikalau mai kai bulu ia. Ai ako marunga o tonga. Hifia te tem kakato ko ngā urua ki, ke i take tonga hai, ko i tahawa ki e walu. I mei fo wenu, wifi koe ni. Tō mai hawhe, whesi, sekeni. I kalo pe sekeni koe tonga hai. Hau magela ni ti wheni o tuhu whilalo. Loto mita uoua, o si seti tolopo te whesi. Kalo atu, koena. Loto mita uoua.
Alatu, second kisenta. Mro, ete begi maratolu kie kapakau. O to tatao. Ona kai goe tonga haio tafitu to na ka whakahu. Kihe 8. Koia koe konga ulua ki ia. Toi na ka whakahu. Toi a ka whakahu. Fefe faskoina. Kotonga haia. Welcome to the Fresh Harmony. Ekumoto ki helele taha. Tonga high school hoku ofa anga. Kotonga haia. Taha sai te ao. Ekumoto ki helele taha. Tonga high school hoku ofa anga. Teu whaiva, koe tonga haia. Sipoti fia aki pepe se te teau. Highway pe no way, me wahu ai ki he te pi. Taha me sa e kumoto ki he lele. Straight out of my room, toho hau kumafuanga. O tu he tuleki, tonga hai ki he te pi he koe style. Teu whaiva, koe tonga haia. Akahi, kai ki ora rei. Koe au tō mai pe kai. Tā whitu ki e walu. Tau mālo loi pe konga urua ki e tau te whaki mai. Te konga hono ua. Tonga high school hoku ofa anga. Ki o tau te teo atu ki he konga hono ua. Maru mai e tonga hai ta whakwhatonga. Koe sa fō ta whakwhatoke lau. Ke taki bea ko marunga tonga koe tā whitu ki he walu. Konga hono ua ni. Ai ako mahino ai semifinal uluaki. Koe ako marunga ria hona mo korisko tupou. Semifinal hono ua ni. Tari me ki ai koristonga. Ia wike ka hau ia. Kiko whata fōu me laini hawhoi. Whesi. Akahi marunga te pulu. Hapon pe maratolu. Karo mai. Whenga ta fōu ia o hamuse pulu. Hanga tonu. Fute atu, tui whilalo. Hai ni mita ua. Te lako atu pe. Maratolu, tari wheka pe ia e tonga hai, tui whilalo. Tō hake, hanga tonu atu. Tui whilalo. Lako atu. Ata ia e whetongi a fōu. Hawhe. Lako mai. Tari pe tuki lalo. Homo puru ia. Nagu malu i mei tonga hai. Tō hake hawhe. A kahi maa alunga. Whoki mai kia e kapakau koe a fōu mo reo kolo. Koe nā maa te reo kolo. Talu whawhoki mai kia e kapakau. Ana fu pomu maa alunga. Hapoka ke mau rerei. Ke wha mau whoki mai ke sigalamo. Ai pulu ia. Ai koe sa fōo. Whahalai ne mita hawhuru me mita ua. Te kerere mai e tonga hai, tō hake e a fōu. Whika walo. Wilohi mai, tui whaigilala. Tō hake. Mau e tonga hai. Fute mai pe, ke fute mai. Ke tū o te a fōu. Ke tui whaigilala. Lako atu. Hala mui mai kia e reo kolo.
Nok on di ai. Foki mai ki he Sigalamo. Pulu a fo. Ve lai ni mita o wa be ka konga ke ria tong hai. Pulu a fo. Hafe Archifesi Leokolo Kia ka pakau ka kina mau le polo Pe famau na nok pe ki pe Atona ta fo Kufikilalo Lako mai Maratolu tadi tu kilalo Pe famau kai foki mai Kau dia ya tong hai. Atau kita wape. Tapi befo ngadon mai. Sika baru ka tari itu kilalo. Lako mai, mada tolu. Kau mau buru merah lima. Tu filalo. Hafe, laku fa mai kire kolo kala tere kolo, ha me ke tawa tu filalo. Kau dia ya fo wa no puke buru kere. Maka ibe hafe ka ka no buru gitu ah. Hanya ya tong hai. Ko ikun hai ni semifinal ya mo atere. Aku atu hafe akahi maalunga te pulu. Nota malae ia ire kolo. Time kan te akahi fa foki atu. Hapo mai be tong hai. Ia akahi fa to mai. Hau ngato no gitu auti. Foki mai be lain auti ka pulu ya fo. Ai ko mahino semifinal ya Ruaki ko dia hona ia no ako malunga mo golis ko tupo kataki ako malunga dia hona mo golis ko tupo la kota fo alato tu filalo no yato Uifo. More pulu tong hai, huka ena. Vai fitari malunga fo. Uye. Kada bore kola fo. Kau te ai pe orang mai ka tinge. Até a fogo tá de malunga. Le colo a fogo. A carne me to alto. Assim. Kamata ke fa ila to tonga haia ke semifinal. Tega fica hoje daí, kau kita ke tong hai. Sama o molo. Ngau not be molo. Ngau not be molo tong hai. Tau fi mai. Finger to fire rock. Hafe. Fesi. Senda. Tadi be to kilalo. Hafe. Vilo hiatu.
Toi filalo. Lako atu. Mara tolu whenga whao pāsa a fō. Pe wha mau i kai, whoki mege rak mau lao. Vai tō tāti me tonga hei tō tero tō malae. Toka mawahi kia kau Merrick. Tanda tau beu whamaro i pe tau ngahi kau taha businessi. Whamaro ki he Vila Plastic, very Center Point Services. Safa Oceana Limited, Abi Uta Imports, ko e Dan Farming, Prei Tonga, Taxi Waringa Tony, Siwa Shipping, he whoki ki he Quick Reliable Services. Kiana wharere i ho api no whoanga, whotu umo whetonga air condition, hea mo no ngahi. IC Machine 4, be folk pego Machine 4, o ku mau lava be mo i ngau whapalama, whotu hao security camera, koe ku taki me be ki toa, ngai tau koe hawhi. Tau te a fō. Iyo, ngari koe plat pini mai pe. Torongi atu. Tō pe tonga hai. Whao e molo. Tau whi mea fō. I tau whi mai. O, sene tima tonga hai ki he molo koe ni. Aratu katau me tau toa. Te kerere. O siau ki reina tao. O ta tao. Uno ke kai koe a tonga hai. Ua ki he walu. Kapten ako marunga tonga ke whakahoko ai aga whakahu. Taka. Mangatu. Kakahi. Kagi ola lelei. Tuma e pekai, ua ke valo. Foki mai rain halfway. Tolo marunga te fesi. Alu hangaton begi olunga. Hifo, kaki awe mita hongofulu. Foki mai rain halfway, sigala mai kai pulu e tonga hai. Foki mai rain halfway, sigala mai tonga hai. Fama sigalamu. Hafe. Tohak. Arat mai fesi.
Akahi maalunga pute fesi. Foki ai leo kolo ai kapakau. Fesi ana pomu maalunga atu. Ala te bebulu auti. Nau te kai pulu e tong highline mitango fulu. Kei tō tā wha bea whao. I tau tea i me whoke e reo kolo. Torangi atu hawhe. Lako mage whesi. Iai bea moe Prekawei. Kari atu kilalo. Torangi mage loto. Sekeni. Iai bea moe whikaua tolu. Kapakau. I kala tu kiloto. I kai ke lava otari. Kapakau atonga hai ke langa tao. Ota tao. Una ke kai ua fitu. Io, koena ia. Aqui pepe se te deu highway pe no way ke wa huai ki he te bi ta am sa e ku mo to ki he le le ta straight out of my room to ho ku ma fuanga o tu e tu le ki to ma hai ki he Io toi ne a fahu Hafen ke ne fa ka fahu Manga tu akahi alu fa fa pulu ohu Una kai o wahiva ke valo. Foki makilain halfway. Trop malunga ta fo. Ia o foki loto e reo kola fo. Mau be he hafe te akai whakafoki mai. Takai kia fo hapo. Tari beto kilala. Aratu. Tari. Holomui mai ke velain halfway. Aratu. Holomui mai ke he lain mitanga folo. Lako ma fo. Tui febe. Lain mitanga folo pe. Lako mai e fo. I kalo kiloto. Tari etu kilalo. Afoki atu. Kage mau dere. Oke fa mau dau sigalam. Pure a fo. A tong hai. Pure tong hai. Sigalam ko ni he vaha lai ni mitanga furu mo lain halfway. Ko nge ke pe tong hai. Akahi me. Ha to no e pegi tu au auti. Ko vai mo e fetongi. Kai foki mai ge lain auti. Tolong atu.
Lako de bea fōi. Tarongi atu. Tau koe whikawalu, tuhui whikilalo. Ora tu. Ko fiatu. More bulu ki tonga hai. Lako atu. Whesi ani whika whanatolo. Ora mui me kei kapakau. Takai mai, tuhui whikilalo. Takai te hawe, tō hake. Hake piha ka pasi me kia fō. Toi fute atu kai tari pe tuki lalo. Toi tau tea ia tonga hai. Tepi, atonu atu a fō. Alatu. Kafi, tu filalo. Kalo mai, hanga tonu atu, ki fute atu. O floati mai, tari atu kilalo. Lako atu. Foki mau fo kita wakwahi fo. Ni kalo atu akira to malai. Lako atu. Hanga tonu atu. Tu kilalo. Tohake. Nongone pulu. More pulu ki tong hai. Kau ki taki pia tong hai. Koe uahiva ki he walo. Lako be mga fetongi. Ako skala mo loto mita wo ako ya tong hai. Ni fa mau, te fa fo skala mo. Tau tea ia fō wai. Nai mi tanga furu koe tonga hai. Manga atu, akahi, hau malonga pulu auti. Iwe lai mi tanga furu koe a fō. Huka tarifaki na tonga hai iri brugloto. Trongi atu. Me formau na nokoni. Salama ke pulu a fo vren mitang fulu.
tonga sigalamo. Gerere atu. Tautia e tonga haia. Enkolo e sigalamo. Pea fogo, tuku e pekitua. Hila nauti. Ono magarai mitanga furu ka tanga hai. Hila nauti ka pulu ya fogo. Talongi atu. Hua ki hafe. Hafe ki ne fesi. Ne musikeni. Talongi atu e kapakau. Kapakau na nau lova te beta whakake. Harat me ke kapakau, te kapakau whika wan. Ia, kapakau tō he maa. Tō whilalo, tō hake, takai te bea whōu ia ki he laine tatao, o tatao. Ona kai e tātolu ki he uahiva. Toi nea ka whakahu. Manga mai fesi, akahi. Ora tu o hala. Tu mai pekai, tātolu ki e wahiwa. Foki magere na foi. Ko kamata matuku atu e matanga. Ngari wo mahino e taulahi ia. Tolok malunga da tonga hai. Alu fatu tupulangi. Habo mai fesi. Bagi akahi whakatawa mai fesi. Hau ngatona e begi tua auti. Hai ni au te kai pulu ia tonga hai. Hangi gua ko nga snow to ko bo woni te fai vani tu ke Facebook ai la ko ata dong hai ala tu adon atu tari e bi ai tu filalo la kwatu ka nok one puluia to aga fo ha tonu atu ala tu tani mita mo fulu fa foki mai tani betu giralo la kwatu dele fa papai mai homo puluia ma mai pe tong hai kalau mai iyo, toi, ha mai pe kapakau ko ya tonga hai. Ko toi kapakau ai bena. O follow te kiloto. Pe fa mal foki mai nei. Iyo, vai reporti me tua. Toko ni fa mau. Tau tia ia dong hai a fo tari malunga kahi hai be polo to auti Renauti kakato be tong hai
Tolong ya tu filalo. Reda te molo. Tau tia e whamau ia tonga hai. Ia e tō iai. Maka i pe akahi me ki tō auti. Hai ngai whetongi loto. Tolong atu. Lakwa ta fo. Fesi. Alkin segeni. Tolong atu kaya mau diri. Nok on di ai. Segala maga pura tong hai. Tata i beta i mie konga whakaosi. Kei taki betonga hai koe ua hiwa. Ki e taha tolo. Nā mo olo pere ki he kei toi mao e. Kai ia. Pe koe timi a fisi, pe koe timi a hamoa. Ko hai e olo pere ki tonga hai. Laku atu. Alatu ta whakawhake, ki tami. Hoi mai. Tui wha peki lalo, loto mita ua fau tau tia ia tonga hai ia. No puke puro kere kere. Ngau nu maa fau ia. Laku mai. Trongi rolo mai ko keha tahai ai. Foke atu ka pakau. Hea kia tau hoa ko ia tonga hai tui filala. Ratu. Foke mai. Tui filalo. Laku atu a fau. Nga tonu atu. Ratu. Haa mai. Lain haa foi. Toki tari atu kilalo. Tari tangata ai ako malunga tonga. Tonu abito. Kage. Kawoke te fo. Tawak whake. Tari wheka betonga hai. Tonu atu. Tui filalo. Tau hake. Takai mai. Afloti. Nga tonu atu. Whenga atu atonga hai ke tauwhi. Koe nau tungu tau peta mara tolu. Pe kalo mai pe moe kapakau. Alo atu. O tau te ai a fo. Tau te a fo kono puke pulu. Roto mita uowa. Akahi mai. Hau e pio auti. Tolonga kiroto. Te toko mai bea he huka. Pe whamau, ikai, whoki mai. Sialama ka pura fō. Ko kamata ke whamau popo ngai ngā oto o tai e kau. Ahi koe ni o mau tawha aki. E, koe ki o whapapau ia, koe poupou ki whia kau nau. Kamata, whamau popo atu e. Nau ki whamolu, na ia e. Ai, mea tokoni, e. Nau, te teo e whoki. Arato. Segeni. Wawe a bita e tauhua me kia tonga hai. Alaku atu, kalama fo. Tawhi, tuku whakiraro. Lako mai. Hulu kiraro, alu ki moa. Hanga tonu atu. Fute atu pe, tuku whakiraro.
Whenga hao atu kai homa pulu ia. Koe te tau sikalama kai pulu ia tonghai. Lain mita ua koe tonghai. Whao kai sikalama. Tui pe ko tātai e taimi. Halo atu, whenga akahi wharatolo. Toi noko ni bea whaohi. Maria, wito e whawhi paki e timi. Akahi maalonga mai ia, hao e peki toa auti. Tui pena kutoi ha merite nima. Taimia ko ngao e aki e au. Koke he taimia kau hi taimi. Malo salot sisfa. Koena. Pulu na tonghai na mo huma salote o kau whakatama tonghai. Akahi, alu maalonga, hapa mahireo kolo. Koena, alo atu, kapakau, tari atu kilalo. Haunu atu, more pulu ia ki tonghai, kai toi tautea. Tautea tonghai ai. Toi onu ki mui mao e. Ei. Mei homo e pulu. Ia. Oi ni ko oi fere tempa gato mei toa. Ko hiri pela ina auti ko ni ko ne. Pai lui. Laku mai. Pefa mau ikai. Mau lawai. Ia pe ko ife fraulolonga pe fra mau ko fraulolonga au pito eni. Ko iku na ko malunga tonga ake kai ko wahiva. Ki ta tolo. Seuke. Ko tonga haiau. Ate faz kona mamutolo. Malo salote. Iwa ki ta tolo e por sa fo. Ko malo la hiatu. Malo de ka faya ko. Como tini kata was kama kana waya. Malo ati. Io fa malo e peki a San Mafreo mo sem vao. Kau sponsor ko ia ke sem fai nolo. Malo ko e fa malo ia ke te motolo. Fa malo e peki tau kau sponsors, Villa Plastics, Center Point Services, SF Ocean Limited, Abiuta Imports, Ten Farming, Breitonga, Wellington Taxi, Siwa Shipping, kai befoki. Ki he kau taha ko ia quick reliable services. Fa malo te ngai fi popu ako tope. Fa malo atu he tau ke filongo aki. Ka mau tatau ta he me pa ke te faiva. Fa fonga te tim fa fatongia. Fa fonga te tim fa fatongia, lui ti mani, pe foki te msia ne mani. Ko hilta minoneti, pe foki ke avawa hilama. Ko pie aorie, ta filongo aki. Tonghai, atere, apfo kai pe foki, pe amo diahona, pe amo takuilau, ngai timia. Te te sem fai nolo wika au. Malo sem vao, fa malo atu San Mafreo. Te te sponsor wika au kai mafoki. Ai langkari vai ko puna. Wika ka au ya. Sem fai nolo. TBC. Kemara tawat malo bito.